Aldrei! Klukkan 4:30 bro, það er alltaf snemma sko. Það er þetta booster í gangi eða? Líka. Já, why not? Beats Cup. One day, you know. Crimbo Baggins. Doppelbooster. Liverpool sé bara að kaupa fóking alveg Ísak eða? Nei, United er að fá hann og Donnarumma. Það er Kristall, skal ég segja. Þeir eru bara að bjóða 130 á nættir. Hvernig er þetta Liverpool gangi núna með bara nýtt lið? Vinna ábygglega deildina bara. Já. Fokkin slátruðu Bournemouth. Hvað slátruðu þeir Bournemouth? Já, slátruðu 4-2. Þetta var ekki 4-2 leikir, Þetta var easy peasy, aldrei neil hætta Það var svo mikið að kúka á þig þarna. Grími held bara að vera alveg kóngurinn, er þetta bara Dan Juma show eða? Ándjóks, hann bara jinxaði það. Ándjóks, ég bara ætti að senda honum þakkarbrif. Sko, ég er bara besta pingi núna, strákar. Hún er með ass-ping. Nei, Tasmania er með. Hei, þetta er gæði sem var með á lið. Ég er bara stætt í 30 ping. Það er tjapka í einleginu. Já, voru ekki með þessum Capybara gæðum? Jú. Voru ekki umulegir? Jú. Fucking slow. Gæðin líka pinga í döður. Ping, þannig að það er að fara að gunna okkur. Bara gunnast. Hann er að spila í Somalíu, sko. Somalia. Hann er the captain. Fucking pirates. Er að fara í bar. Já. Hvað átti ég að henda út blindara fyrir þessu, nei? Þú mátt alveg hanga hana, sko. Já. Það var að djóka, okkur var ég lokaðar út á fantasíinu. Já, ég nætti líka það. Ertu bara alltaf að skoða liðið, bara rungaðir yfir CNC eða eitthvað? Nei. Bara, ég er með Purdy, já, ég er líka með Kippo. Bara að tjekka á veifur og eitthvað, hvort ég ætti að taka einhvern veginn. Hvernig það að skoða það? Ha, Hvernig það að skoða það? segi. Hann var að segja því að droppa Jono Smith. Nei. Já, ég er að píða eftir því. Hann sá að ég droppaði Warren. Já. Droppaður honum? Ég hef enga trú á hann, sko. Gæinn fættist líka meiddur. Hann er líka middi núna. Ég Stúpid. veit ekki hvað hann á að gera í þessu Dolphins-liði, sko. Kveiktur á drollinu á núti eða? Yes, sir. Sann svo lélegur að spila hérna, sko. It's late. Sköldur. Það er sköldur og rosa mein. Já. Hann bara draf mig. Kemur upp, blue, library stairs. Það djóka maður. Andur. Þeir eru búin að taka myndalina í Solarium, sko. Já, gaurinn í Ég var að Solarium. drepa eitthvað í Salarium. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 1
Annar. Viss. Já. Hvað krú? Það er þetta. Þú Get getur ekki ekki verið að ekta eima þetta. inn. Þú mátt ekki vera að eima inn. Já, hann pússar bara! Gaur í piano, eða Ég toilet. veit að ég er svo döður. Báður uppi. Fylgstu bara með toilet, þinga hennar að flenkan. Hann hættu. Já. Fylgstu bara með þessu. Ok, hinn ekki með þetta lengur. Já. Timing, maður. C4. Úi. Ég trúi ekki, maður erum að tapa þessa nóndi. Halló? Sá hann ekki? Grænir baksin er á. Var hann dokka við það? Þú þarf að perrandi operator. Við það ekki að við fór aftur upp. Er eitthvað Green Bay bara skotlítir eða? Andjex. Ég veit alveg hvert þeir eru að koma. Þetta er bara rip fyrir The Trapper. Er það? Já. Já. Þá get ég 10 þetta Caveira skin. Djúk. Ertu mér að kaupa Lion, Justin? Hann Lion-skin. Nei, bara operatorinn. Já, hann sko. Hvað, og það er eitthvað sem átt ekki. En nýju gæjan. Ertu bara að spara það? Já, ég var að kaupa 50 alpha packs. Svo bilaður. Geta Barbie Solarium, sko. Er það? Yep. Og kakkan í grad. Það er með svo Hvað er bakkaninu vel? Þetta, fucking... Hvað er það með þessum skrautar þessari myndaðil? Ég veit ekki. Fucking monti hérna, maður. Kom upp Solarium stíðan. Ég hættir. Halt þú Solarium, maður. Við erum að halda hérna, maður. Já, það er library. Já, library stairs. Prófa. Solarium. Ég veit það. Nú bara félag, bruh. Ég bakkaði henni í, já, Hann Var- er dyr. Einn tergis. Ég trúi því ekki. Hjálpaði ykkur. Gauir! Lion var
Hann er weak as ég fucking Monty sko. Var alltaf hann skemmt? Þetta er þetta pyrrandi maður. Fat ass gridlock. Library stairs. Fór ykkur í trappinni þar eða? Nei, Hefur átt að vera með trapparna í balkoni, þú myndir taka... já, ég má það aldrei. Ég á bara ekki búast við Monty, en Monty er það Monty það. Já, ok. Bara Ryan frekar eða bara Monty? Monty er glata Þetta er glataði Monty sko. erfitt að taka hann að leinar sko. Já, ég dó bara á þetta Nikki var að fela sig. bathroom. Ég þurfti að bakka. Saði ég var on spotted, fann ekki myndaði það. Kunna ég að vóta. Á, leikum. Er ég bara Trapper Main eða? Hvert var JT? Bruh, ég man ekki passwordið mitt maður. Það er I like to take it in the ass. Já, það ekki. Nei, það var, ég held að það var, ég fíla teitlingin að Spal. Sæl. Já. Þannig er ekki mikið til að fíla. Flottar tillíkinn á það mikið. Já, það er bara á svita sko. Hætt að kassa þetta allt. Tókst ekki hetsi. Þetta er rotað sko. Hvað er enginn að fylgst með Blue? Ekki sögur, sko. Jó, ég er henni blóm. Þetta er beatdæmi á... Biljast. Fyrir til glöggan, sko. Signal Disruptor. Þetta er að opna. Ah. Já. Farið þið? Ekkert rotaþjón. Haldi Blue eða ykkur, please. Ekki Justin upp í blúið eða? Fucking impact. Það voru ykkur í Gú, veit ég hvar. Það er ekki main. Minnst. Plantar. Fucking Lion. Það er hérna... Það grætt svolítið mikið, mistra megin. Fokka ég lillur. Ég mynda þegar hann kemur í hrunna með þetta sko. Hann er svona 40 OP. Já. Oh my god, þetta var viff í haus. Vinstra megin, ég veit að bing. Ég hef skæri heima þessi. Tekur alltaf upp pislinn og byrjar að típa ekki. Já. Koppan. Var bara Kaup trap. hana Ace. Gurni sem bara tekinn á leik.
Magnum að eigi að bí betra? Ég veit ekki. Ég fíla bara eikókinu, sko. Já, þetta er bíðið. Password að reset hérna. Veistu, þú breytir passwordinu og þá kemur svona emergency draft þar sem við fáum að velja eitt leikmann á liðinu hérna. Já, Já. Það verður bara að vera. var það Ég ekki ætla að ég velja fíla titlingarnas ball? CMC. Æ, það er special character sem gera því. Upprópunamerki og Ég fíla titlingin hans bal og upprópumerki. Já. Nei, það þarf að tala líka. Ég tippaði hans bal og er nummer 1 í mínum huga. Tippaði spælu er 8 cm í fullri reis. Upprónumarmerki. Hvað er ég að fara að logga minn og senda alla gaurinn á mig? Það er opið glukkin hérna. Nefnir að því og róma. Hvað er ekki? Þetta er komin inn bal og Nei, glukki og róma. Það er skítrættur. er ykkur annað? Nei. Ég er sem ekki búinn að dróna. Nei, ég syns ekki. Það er frosttrappina. Hvar? Það er döga. Viltu vera bara blind? Nei, ég var að tjóka. Nei, já, það er. Hann liggur! Og þetta var lillþjómar. Lá í hurðinni. Fucking dokk eða næsta banna. No. Þau eru ekki með neitt að opna. Mikið dauður. Hann er í hurðinni. Piano. Anna, hann var hann í rotation. Hann sá mig maður. Já! Hann var inn á B. Rotation og rotation og... Fucking happen með það. Gaur. Er eitthvað með þessu. Hann veit ekki hvað þú ert. Það sé hvað svo lélugur. Hverju kom hann ekki bara aftur í rotation eða? Þú hefur verið að pússa með við. Dæmur sækja bomb. Fyrst ég held ég hann droppaði. Ég heyrði hann fara eitthvað staðar þarna niður í akvaríu, nei þarna... Ég held hann bara að rótita í bathroom eða eitthvað. Dokkabi, nótaðu dokkabi eða? Nei. Brrrr. Herri, þau gá okkur þörmítin allavega. Það er Ég hef bombgur, þú ert að vera í plan. Það er eitthvað smúk eða grensi.
Vertu með smók, ég skal vera með grensu. Hver er að vera með fucking grensu? Skinka. Frostýla. Bandit. Jep. Við gáðum þið samt þarna kæt. Æ, hvað er hann að gera? Dreddið það. Og það er með jager líka. Vængin, sko. Gekka, tókum, þau eru með 2 jager. Tóku neyti mín. Smókaði áður úr þörmetar. Bara fyrir framann, skilur við. Já. Hann er hérna við, sko. Ég er ekki með neit og það er fucking jager. Það eru 2 jager á bridgeinu, sko. Það er mjög út af því. Jep. Veitu, Það er líka fucking bulletproof. er eitthvað við brýtsið? Já, bandit. Hann er ekki við bridgeið. Nú. Ó, ég kemst ekki niður blú. Já, hann er bara í. Draf hann, draf hann. Plant set, chill, let's go. Ég hef ekki komast að. Einn er í biljard. Hann er í 1 á P. 1 á P að inni mig. Inn í Vinecellar. Einn er upp hjá mér, einn er upp hjá mér. Það þarf ykkur að pikka upp bomb, sko, og planta. Þú voru að planta mig ekki. God! Það er ekki með. Hann kemur blú, hann kemur blú, hann kemur blú. Blú. Gaur, ég komst ekki út! Helvítis maður. Ég horfði annars það þegar fucking... Slow as fuck. Ég ekkert festist í brýtsinu. God damn. Oh my god.
Tviður maður, ég var að ganslinga með glas, sko. Já. 3 kills. Síðan Viffa er bara feitt á þarna. Úi, þetta var easy, nú myndir ekki Viffa Ég bandit veit og það. hitta í hurðina. Já. Ég var náttúrulega að reyna að komast út, sko. Það er þetta. Ég var hann að bakka með ég var að skjóta, sko. Það er ekki óþægilegt, sko. Gekk það bara ekki neitt, eða? Nei. Feiti glas, maður. Feituglast, þú veist bara komin hjá tunnunum. Ég veit það. Feiti glas. Það er ég að fara að rústa gólfunni hérna. Jep. Síðastu bandit. Það er ég ætla að rama hérna inn. Ég ætla að fucking rema tittling með raskutur á þessu fucking game. Já. Ég er ekki að fucking kaldur á henni sticks. Já, same. Langt sinni ég spilaði hann Gurp-leik. Já, hann bara brýtur þetta. Ægis. Gauðir, hann er hérna inni. Spretta henni í fucking bathroom, já. Nei, akkur Ég er að brána bara hann. Og hann er í hotninni í bathroom, hotninni. Hvar? Neri? í bakinu. Nei. Já, Ég er að horfa á flengi, sko, ég er að horfa á flengi. Þau. Ég er að dróna, drónum. Hann er inn í solari. Ting, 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 ting. djöfullinn maður. 24 eða eitthvað. Ennþá í solarium. Hleypi niður stiðan. Ballum. Vá, hann draf mig. Tuttugu sek. Eitt fyrir aftur skjöldin. Ertu bara einar að fá PM? Eyjum, já. JT var nú bara I'm nasty on sticks. Amazed. Steak. Byrju Jónus Smith að hlaupa fyrir 50 hjarta. Já. Sem fullback. Já. Nei. Er hann að spila það? Nei. Ég stíl að spila það. Nei. Hvað er þetta að tísa mig svona? 8 skílir. Nei. Það er bara 2 leikir í kvöld. Hvað Þínum auður að fara að spila eftir. Ég sagði það við það áðan, sko. Já. Mahomes. Það er bara eitt við, Casey. Sagði breytli. Já. Síðan.
Veitu, hvar trappirinn? Hvað? Já. Komu pottið með Monty í áttir, sko. Já, ég fekk bara ekkert kakankill út með eldina. Já, það mun bara drepa mig að taka tvitsina, sko. Taktu hennan eld. Nei. Hentu eldinum út bara. Ok. Ég er ekki stæld í svo... Ok, fuck, ég er að hlaupa út. Ekki setja hann í hotni samt sem ég setja hann. Já. Já. Ömulegt rotation. Gaur, þetta rossald í hérna main? Vona ekki. Já, ég held að. Það Monty allavega, sko. Æ, ég hef ekki mikið nú. Gátir. Ég heyrði ekki Monty, bara einhver skildur. Held ég, sko. Komin í blue. Eða, þú veist, komin í lefni. Einn niðri, til. Já, blue. Já, það er. Fucking! Fyrir neðan solarium, maður. Fucking hitt, maður. Þú kemur hana með... Ég er með kemur hana mikið, sko. Monty er kominn. Jöp. Hann er kominn upp. Get ekki hort niður á hann. Já, hann er bara í... Djúfullinn maður. Ég er með solarium, sko. Ég er okkur tveir á maður. Þú flengar það. Tykkið ekki. Það er að dróna. Fucking flenkið þetta maður. Hann er Það afplantað. kom hinum með, sko. Bryði. Ég er búinn að gera hóla neyndi. Æ, lága þetta maður. Gauð, þetta er hérna á þessu gæða, sko. Allt í... Heyra ekki ekkert. Skjóð. Hann er niður. God damn it. Hvað, kom með ykkur library með Thermítin eða? Já, helst. Svo til því ekki bara. Helst! Upp. Þeir eru stótt með mute sko og eitthvað kæft aðeins sko. Já, við erum með nades. Jæmjæ. Ég vil sem fara niður yfir þeir, fokkin kúkuðum þegar þeir voru niður. Nei. Við fara niður, taka bara EMP. Þeir eru fiskar. Ég hef ekki að við erum með stönn á fokkin Strikers. Hvað er kakkan in play? Halda þær séu ykkur mikið beigja? Þessi jump er ekki að gera shit. Fucking booster.
Engin engir laukur í. Engin í blústíðanum heldur. Það kakkan hérna. Er það C4? Það ekki að taka hitt, það er búið að stela þig. Það er keppingrafin. Og búin að hakka. Eigum þetta. Hann er hérna hjá mann. Klass. Þú ert fokkt þegar þú fer með... Ég neitaði að... Æ, þeir eru með Echo líka, maður. Jöp. Stilið ekkert á. Vá, það bara rann. Tók ekki drón. Ég segi það með sko. Fucking jéttan maður. Passa niður. Inn á bara. Tók eitt eitthvað. Þeir eru að byrja að planta bara. Hæi maður! Go for it. Ég ætla að baka. Gaur að koma upp blú. Sendli. Hoppa. Fjöping. Ef við að fara niður eða? Já, ekki. Ég held það. Ég held að það sé bleiði sko. Þetta var að kassa loftrastum mitt áttur að... Klasskammaður. Já, ég var að pæla í því. Það var ekki verið. Herri, ég er að fælega að gera þarna þorndrall sem að Grími gerir. En ég bara veit ekki hvort þeir koma þangað. Lion kom að ráða þess. Kom hann í hurðina eða? Nei, fór í byggarats. En við getum ekkert lokað. Komin er lúkari. Við erum ekkert með kæti eða bandit eða... Jú, Taktu upp Nei. nýtt. Það er, veist, ég náðu að opna það bara að dreipið á. Það er bara naða. Þú getur líka mýratryggað. Mjög trekkað. Nei, það er ekki hægt að mjög trygga. Ég veit. Ég skil ekki hvernig þetta virkar. Þetta fer ekkert í. Ja, prófum ekki. Svo bara í eldin og... Ég er svo léleg með SMG-na. Hverju var að taka haglar? Það voru gunslíður. Bíddu. Það eru skjöld. Hérna. Herri, er hann að fara í Já, dótið mitt eða? Eyðalaga það? ég veit það ekki. Já, ég veit það. Nei, hann er það. Gauð. Jú, hann er að eldin. God, bro. Það virkaði ekki. Það tók ekki eldin. Nei, Grímur sagði þetta kastaði þessu akkurat þennan stað sem ég kastaði. Nei, ég meina gæinn skaut eldin. Ó, það virkaði já. ekki. Og blúeldi. Það montir á mér sko. Vá. Geggja kill. Hvað, ha?
Eins og Eska Tíma. er eitthvað fucking... Monty er Free uppi. kill fyrir Lion. Fucking til hamingju. Monty er þurr. Getur komið inn í blue. Já, blue. Mikið blue. Tveir í blue. Annar. Dör, vel gert. Við erum með main. Einn er fyrir utan þetta, main door. Já, fyrir main door. Fyrir main. Kemur lobby. Þetta er Eska hérna. Hvað eru báður uppi eða? Já, Það er á mæti. Og ég er með blue. yes. Bombar down hjá Asami. Í stærðinni. Er þið ennþá með blue eða? Já, Já. ég er blue. Að reyna að kæða með sin sjón og það. Líka hann kemur inn í Vineseller. Ég glataði hann 1 á B. Eru á Ja, Fatus 50. eða? Nei. 50 á B. Já, sjáu þið mega beig. Til hard carryið mig. Þetta er í liðlu maður. Herri, ég er bara on top. Með þórna lítið. Já, þetta er með lítskinn. Já, síða. Var ég bara 9-6. Ándjóks. Mikið beig bara kóngur. Andjöks. Það er að fara að hella í þið þannig að við fáum ekki góðan Það er grímur grín. kemur. Já, Hvernig er þessi gutt champan að Monty í hommin? hann er umulegur. Hann drafið samt til tísar sinum með fokkin Monty. Ég er bróðinu að spila. Það er með einsinni. Var þetta sjokk peak máli eða? Heldur ekki öður, ég veit ekki hvað er þetta að væla. Djöld gunna ég hann í blue í hausinn. Ég svona, Hvað með SMG-inni? ég driftaði upp í hausinn á honum. Var að tjekka að ég killaði júrtúr. Er Jensen að horfa á þig eða? Ég veit það ekki. Ég sá það bara myndaðalinn, sko. Það er enginn að horfa á þig. Damn, maður, ég ætla að drepa gurinn í brítsinni, sko. Crimbo backings ekki að horfa. Já, ég ætla að tjekka á þýma því ég náði ekki. Heitir hann náttúrulega sem Grimbo Baggins. Er ég bara Axum Jackson? Það er þetta ekki. Er Hann var ekki að pæli þér, hann ætlaði bara að koma í mig. Já, ég veit Hann það. grafir í kurli. En þú segðist killið, þetta bara beint í grætti. Þetta var 6 kill. Ég var ekki með á haus, sko. Þetta var bara Já, bara Viffi haus. Eða Recoil haus. Ég spila alltaf verið ríkóli með þessu ógeði, sko. Þetta fer alltaf upp hjá mér. Þú átti ekki að venja á það, sko. Það er bara rookie mistake. Ég bara á ekki að vera best SMG. Ég held ég sem er 23 SMG kills. 24 núna. 24 nú. Já. Þetta er ekki okkar map. Jú. Það er bara fucking. Herri, við erum nú að spila með Dragon Potter. Er þetta bara Harry Potter? Og Lord Kakkan, við þurftum að banna hann. Það er enginn að vera í kapkan. Jú, ég er að vera í Kakkan take og er í defense, sko. Nei, ég er að segja, það er enginn á okkur að fara í kapkan þá. Já, jú, Justin. Justin er áskrifandi, sko. Og því veitur margir í hockey í NFL sem heitir Barry Allen. Nú, hvað er margir? 2.
3. Kín Ég og veit ekki Allen hvort til það- ekki með, sko. Nei, ég er bara að tala um fólk sem að byrja á B. Allen. Ég veit ekki að þetta er QB í hana title sem heitir eitthvað B. Allen. Nei, þetta er bara Barry. Hann er kakkan. Já. Ætli Travis Hunter verið sexy, eða? Já, það. Geta spilað sem meiri vörð, sko. Ég tók 3 rookie, sko. Þetta var bara risk it for the biscuit. Þeir eru sko í rebuild móti, sko. Já, það er svona ykkur að grípa boltan, sko. Já, Travis Hunter maður. Síðan meiðist hann í viku 3. Já, að því hann að spila CB líka. Ég rekna ekki mikið með að hann mun vera mikið í CB-inu, sko. Frost. God damn it. Já. Náður honum. Já, hann var að fara að hlaupa. Ég var að tísa hann í byrju. Það er eitt Wiki Aquarium. Ég er að planta að góra mig. Já. Ó nei. Þessi Dragon Potter. Og ég Það er bara kill með the oldest trick in the book. Klimmar það? Nei, kastaði hérna neitt niður. Já, Vetti. hettið. Já, það er svo kæt. Býttu, ekki bara castle, eða? Hvað var hann að castle? Bakið það? Gluggan úti hana og... Hvað? Tók ekki gluggan inn á hana það sem ég var? Hvað var að gera þess? Dragon Potter. Er það nazi-útgáfan af Harry Potter? Þeir fara gyðingalestina. Niður. Hver er með Cole Komet í liðinu sinu? Allt í... Von Veil? Ég. Það var skrítið út að Grímur er að nota Loveland í hana ber sem er með 2 Titan. Kannski verður hann nummer 1. Á móti Cole Komet, þetta er eitthvað veikur í þínum korti. Ég ætla bara að skoða að breyta fyrir fyrsta leik, sko. Hver í Buffy Box? Hérna, það er ping, ég fyrir ping. Ég get bara
Æ, er þið niður í maður, hjartan. Ég sá hann. Ég var eitthvað að leika mér í fantasín. Búin að dróna þetta upp eða? Ekki VIP. Það er enginn uppi. Þetta er á píl, í bakki. Það er bara abamunni. Ég sá ekki að rúni hérna maður. Ég hata þeirra rúni getur á hurðum, það sér ekkert. Kaur. Já, Fucking röpp maður, fat ass. það er 20 sök. The fuck. Ég var ofnur gluggan, það er ekkert annað í bóði. Ég er að beint í plant. Já, ég áts í fólk. Fucking castle, þetta er svo... Fucking kælan. Castleban. Hvað er coverage just hann? Búið að taka búið leik! Brother. Var að finna einhvern annan með C4. C4 claimer. Come on. Come on, bruh. When in doubt, go Nicklet. Það. Ætli sé þessi kalkan. Nei. Mýra. Sæt. Það var að twitsa. Skeggjaðan byssan og... Notaði þessa byssu. Ég geði ekki með henni. Ég man bara eftir hvað var sklatað með hann í þessu mappi, sko. Ætti, peppaði mig. Ég er að pæla að fucking neita sjálfum og spekka mikan bara sko. Bara íta niður. Ég er með YouTube. Bro, þú ert vangjum, sko. Hvað, er einhver að taka þessa mýr? Já, notaði tíði mar allavega. Við erum með S. Já, assist Rumi. Yes sir. Jú, það er hérna. Hvar? Það gaur á fjöping. Mikið, taktu mýruna, maður. Búnaði?
Það er allt í eld hérna maður. Það er niður í Sunrise. Hann opnaði headset. Vá. Hann er hérna, ping. Ég trúi því ekki. Gója var neyður sem. Drafgója. Rökkinn var í Aqua. Ó nei, Dokki rúkkinir í húka. Hann er 10 og P. Hvar er hann? Nýlur. Bak við Bak við húka. Hérna einhvers staðar. Nei, bak við bombuna. 30 sek maður. Hann hýlaði sig. Já. Getur ekki hýlað sig. Hann er bak við hægra megin. Hann getur hýlað sig með fucking Thunderbolt. Hinn er í bar. Síðast þið bara í barinn. Plattaði mig. Plattaði. Hann er hérna í hurðinni. Já, ganslingar með titsinni. Ekki ganslingar. Jú. Hann var þrýbörstaður. Það börsta. Ég vissi ég þurfti ekki meira að skáða þetta. Hættu þess. Maður á ekki að bursta með Twitchinni. Fyrsta skotið er eina erfiðasta skotið til að recoila. Hann var down. Með hérna... Þú bara vissi ekki að rass. Víst. Þetta var þrýbörst. Há, hitt hann ekki rassan í enna second, ennar þrýbörstin í henni? Jú, það var down. Nei. Þú fucking combo. Þú sagði þarna mikið. Já, ég sagði þarna hægra megin og þú bara eitthvað að dróna. Nei, þú sagði þarna þegar ég gannaðan. Já, true. Þá varstu búinn að bursta alltaf á þrísar, sko. Maður geti... Við getum skrollað tilbaka á YouTube-inu þínu. Ógísli byssa, sko. Þið eru ekkert að bæla í bakinu, það er Kakan takeover. Ég er næstu búinn að ísa með það byssi. Ég er svo brjálæri inn á því. Ég var nógu góður. Mér er að sjá þið fá einar of killi með þessari byssi. Hvað er titsinni? Kongurum með fucking titsbyssun. Þetta er bara svo ég, eða? Ég er svona 10 mikkar. Rotate, eitthvað. Það er eins. Aqua. Big window it. Ég trúi því ekki, Blackbird 50 fyrir neðan í kitchen. Inn í kitchen. Fucking glataður maður. Sér í kollinum, já, við og þetta er bara að chilla. Ég var bara að stressa þér. Voru þeir ekki tveir eða? Ég sá það ekki. Seinast er ekki Flóres á balkoni. Var ekki hlýðist í Lion? Fóru stöður? Það drapiði Lion. Sérst þið á ping? Lion og balkanín.
Hann bara píkar byggjum þá. Allar hreyf ykkur. Það er kakkan takeoverinn þá í VIP, þannig þeir eru góðir. Það er rétt. Dragon Potter. Í hvað húsi var Mikki alltaf þegar hann tekið quizið? Þegar hann tók... Harry Potter quizið. Hvað húsi var hann í þegar hann tók Harry Potter quizið? Hann Slytherin. Já, í hvað húsi myndi hann vera í? Hann myndi ekki fá neitt hús maður, hann myndi vera þarna fucking hlungun þarna maður í þarna... Hann er bara möddbóð. Já, líka það bara. Nei, ég man ekki hvað ég fekk fyrst en ég byrjaði að fá nýtt að ég vildi vera Slytherin. Slytherin in that pussy. Er ég einu sem voru múið platan að leika? Nei, ég platan líka. Ég bara nefndi ekki að leita að þessum fréttablöðum, sko. Það var svo gaman að taka Merlin Trial, sko. Gauðin Merlin Trial sín og fréttablöðin. Þetta plasma og geta púk, sko. Djúks. Og nauðgótt út í babies. Já, ég kláraði það reyndar. Það var eitthvað alveg samt. Hvað er þetta? Þetta er bara eftir að gera Merlin Trials og... Já, og fréttablöðum. Nei, ég er með fast eitthvað svona hljóð. Gæðu glætið, sko. Vei. Já. Stöðilegt. Já. Hvað hétt karakterinn minn? Ég man það ekki. Eitthvað Ron Gale. Það var allt í Barbie hérna. Já, rólun á barbinu. Já. Guður, ég heyri ekki neitt, maður. Akkur er Jackal að pinga mig? Já. Já. Nei, hann er að komin inn í Blue Bar! Blue Bar. Já, ég vissi á honum að ég bara rossaði allt og mikið í hann. Bara baka bar. Lengst til hægri. Skjóta frá korta. Hvað er eitthvað sist líka? Bro. Seinast er í Aquarium. Nei, það er eitthvað. Hann er að reyna að stila með píinu mínu. Hann var að hýla mig fyrir það. Hann er fyrir utan... Það, ég veit hann þetta ekki. Já, hann er fyrir utan servus við strömmum. Í, rænari. Já, segðu það.
Já. Hvað rændi ég þessu? Oj, ertu með sama nægur og ég? Hvað var ég að bæta upp fyrir framvistinni í síðasta leik eða? Það held ég. Alveg. Sá bara engan í þessum leik. Nei, ég sá alla. Geðu þetta að gefa svona songglits. Já, Calvin það Ridley spilaði ekkert fyrir þig í dag, þannig að þú fari ekki að sjá frammistöðuna. Æ, Það betur yngra ef við Calvin Ridley eitthvað meiddur. Að koma með kálvan hans CMC? Já. Það er skrítið samt að Cam Ward eitthvað að æfa sig en hann fær ekki að æfa sig með starterum. Kannski er það eitthvað tæpir. Hann er alltaf rookie líka, sko. Já, reyndar. Cam Ward. Hann er að keyra út í extra og kaupa mig fyrir mig eitthvað orkudrykk eða eitthvað. Það er leiðinni. Hvað er ég bara að vera að hitta kærustina en bara eitthvað syngjandi Já. og dansandi Hann er að fylla. Það er kæristu. Kæri Sævans. Ég veit ekki hvort kærustan hefa þess en þau eru alltaf eitthvað saman inn á Snapchatinu. Er hún að vinna á 16 drótti? Er þessi gæl eitthvað spes? Það er svona Já, pott. Skrítið. Pott einhver. Þær eru bestar í betanum, sko. Ertu búin að prófa það? Já. Nei, hann var ekkert spes, hann var glutið að sjúa hann, sko. Þetta er ekki sleikja, sko. Hjælt að hafa bara kóngurinn eins og þrútin. Það verður bara sleikjó. Nei, að því hann má tóra. Næ! Næs. Súmsliður. Já, djúkt. Andjús, ég held að þú ert bara einhver ógslið barnabæri. Þetta er eitthvað bara með 12 og bara í skúrni. Já, í skúrni. Strakk eitthvað næðið bjór. Næ! No chill, sassy. Þetta er að örga, þetta er 1 kill. Þetta er annar kill. Ef þú vilt kill þá þarf það alltaf að hlaupa í hana tower. Hendur við þannig yfir. Bro, no chills, got that on it. Númer 2 númer til tór. Getur hort upp í headsetið því hann púsar upp. Hvað? Á gluggunum. Þegar hann var frá Maverick í Tower. Það er allir í Tower, sko. Ég held ekki. Já, maður! Það píka Er í gluggan. glugganum eða? Leið og ég píkaði maður. Hata hana leik, sko. Eitt er komið betra. Ha? Það er komið trófi. 2. Komur í locker. Fór í Cracktrap Tower. Nei, Armory. Það er ósaskjöld. Í trófi, það eru 3 í, aðna, 2 í Já. armor og 1 í trófi. 1 fyrir niður í megin. Með fyrir grænt hjá mér. Þeir eru 3 samt hérna í
Armuru og trófi. Claymore main. Þrír þarna sko, bóla. Við erum að reyna að drepa á þessu, við erum að býja fyrir leiður. Ég held að þetta er white. Geta alveg verið. Fekkum þú. Hérna er big window. Hún inn. Þú getur flankað það sko. Hver drap hann? Þetta er eitthvað lélur. Hann við fáum. Það var hlaupið á fáum. Bomban. Tún bomb. Chilla þér. Þau ert í burtu, bomb. Földu. Ég kann bakið á mér það. Já. Hlutu bara. Hann að planta! Bro, hann að Oh my god. Já! What? Eitt rói. What? Hvað kom svo langt í burtu? Bruh. Justin með eitthvað tísan hann plantaði. Hvað var fokkin eina sekund að hlaupi? Þeir eru fokkin fljóti på Yes. 1,8 bro. Við vorum með þessi gaur í liða á hann sko, The Dragon Potter. Hvað er ping 40, ég er líka 40 bro. Hvernig drap hann ekki ósýður? Hún lappaði inn og drap mig. Svo viffa hann líka, hann var hlaupið að frá honum sko. 15 bro, you fucking Líka bronsþrýka eða eitthvað. Já, okkur fáum við alltaf brons þrjáka hjá okkur sem bara 8-1. Ekki mynd. Síðan þegar við fáum eitthvað nýju liðu okkur með þannig bara fucking glataður. Þetta var Bedroom Tower Push boys. Fór enginn í kakkan þannig að... Jú, þetta fór eitt. Já, jú. Þetta var ekki. True. Það var líka bara eitt kakkan á þeirri sko. Drunni núna var með rúkkarmur sko. Er það unnið? Jep. Þegar sko unnið þið degið ekki í fucking gluggan. Nei. Það leysið þið raskandi. Í gegnum tower. Kommer í bedroom. Rauti bara gluggan strax. Það er að taka brítsi. Já. Bara góð í bedroom. Djóka maður, ég er að spotta bara skær. Já. Draf inn í brítsinni. Það kemur á bro. Bara vissi alveg hver ég var sko. Oh my god, ég fæ. Hann er down. Það restaði sig.
Djöfull kom hann seint inn á skjáinni þar. Veit Djöfull var ég plaffaður maður. Já, kemur með fucking pets það. Fucking bombs. Aspan. Nei, Deimos eða. það er mætt bara. Ætlaðu ekki niður það? Kloss. Þetta er mér gott kæt hérna á headsið og svona. Hvað er bara rukk main eða? Rukk og dokk. Þetta er setup. Getið fengið kætbálu. Nei, kæt, fucking. Sjáum hvernig það fer. Já. Það er hann öðvitað. Wait, þið með alveg ringa Forza, bruh. Mikki, þú ert að kasta kætum. Ég var inn í Forza hinum megin. Viltu kæta á skjöldið það? Þetta verður bara grensaður í dag, sko. Nei, Þeir eru kætið með. tekur það. Þú náði Flóres. Jú, já. Fucking... Freezer. Blackfield. Fíla það ekki. Ó, hann er svo weak. Hvað er Blackbeard? Inni freezer. Hann er hérna. Hann der. Þú kann að flórestróm. Ég passa þú því, ég passa þú. Já, beða ekki. Stíðan hún. Bæði. Hann kom inn, sko. Stíðan líka, stíðan. Einn er hann hjá... Hann er með hann. Ég hata hana leik. Seinast er í hérna Blue. 50. Það er ekki loka. Jú. Það er fastur á hann, sko. Nei, mann hljá bút, gæti það. Bomba, glæði. Bomba, kanskje. Þú veist að tapa tveim fucking... Þetta er hún plataður uppi. Já, henda okkur í Ross, eða? Nei. Ha? Viljið að henda ykkur á Russ? Já, ég er glass, það er fínt. Hver er Blitz? Justin. Ég skal henda mér í blitzinn. Já. Ekki blitt, sko. Kann ekki að flossa. Kannt ekki að flossa. R1 Það eru tveir, sko. hjá mér. Þú ert að skjóta með R2, ertu noob. Nei. Hann er það.
Þú spilar ekki skotleiki í PlayStation 3. Nú, Hann er bara old fashioned. Kunni ekki að breyta tökkunum og eitthvað. ég breyti bara það að Maður er PS2 kom út. 50. Jep. Það var nú alveg búttan customizations í PlayStation 3, sko. Já, allir skótarleiki voru R1 nærlega. Voru allir skotleikir R1 nelli. Já, Man veit ekki. bara í því PlayStation 5. Ég man eftir að það var alltaf default maður þegar ég var að spila PlayStation 3 maður. Líka, var það Svo Modern Warfare. Það er með God 6 eða eitthvað. Too late. Hvað er ég að gera sem blitz? Með smoke og blitz eða. Hvað ætti að gera sem blitz? Ertu bara Sven på backings? Erum við með þarna Claymore eða? Claymore? Jep. Ég Claymore bak. Við erum svona hnífið á þetta fucking... Já. Eða nei, þetta. Þið er búin að hoppa inn eða? Sitt ég er alveg... Já. Erum við með þetta í glaskinn. Kaido! Kom að ressa mig. Kids? Nei, kassalinn er 80. Kids. Báður í kitsenni, sko. Oh my god. Bara drapstíminn. Mikið þú voru að hoppa inn og drepa kids maður. Oh my god, hann er fucking kids, man. Kids og var það rotation. Á þarna sko, hann drafði hann. Hæstan herra mig. Boy! Ó, sjálf hann. Double peek. Gæi! Sjúti maður! Hvað varst að búast því? Þú varst að hlaupa bara pinn. Ég held að hann væri sko þarna á milli. Þarna. Sprámen maður. Já, varst ekki fyrir aftan, Ballon? Hvað mennur þau? Þarna, sást ég raskataður? Já, dán? Ég var sér fóraði líka. Nei, þú byrjar að planta, sko, þá varst ekki fyrir aftan. Já, bara ég á að sjá það í fucking smokum. Þú varst bara að reyna að hlaupa alveg bara upp í vegginn. Já, sást ég raskataðan. Þú hendir í blitzin næstmár, ég skal taka grillökina með þú bara kannt ekki að planta. Gaur, það er ekki skipt neinu máli, ég var fucking C4-aður. Neðanfrá. Nei, bara þú að kasta þér hliðin á mér. Já, ef þú væri alveg upp í vegginn, Já. kannski takk svona 20 damage. Hvað er líknarðið með klass? Klass. Þá voru við Kali. Nei, það er með fucking... Nei. Það er með fucking... Homman. Þú opnið elbow, bruh.
Ég tek EMP bara. Nei, þetta Flóres. Þeir búin að kæta skjöld. Náði í einu sinni maður og síðan hoppaði hann ekki á skjöldin. Tek þetta. Sköldur. Hann er bítósi. Hann er tilbúin fyrir það, sko. Nei, hann skaut fakadrón. Húsaði með fakadrón. Það er tekin bara í. Nei, ég tók hann. 2 skildi. Sæll. Nú er að fara með einn viðbót, ég púsa með hann. Hann liggur hérna í hóttunni, sko. Vinstri. Passaði bara hérna. Það er 2 á ping, 2 á ping. Ég fá hann, sko. Þetta er Fenrir og... Nice. Banna Warden eða? Nei. Nei, leiðum hann að gera þetta aftur. Þeir banna Þóras. Það er að kliða. Voru ekki með Jaker, sko, við bara grönsum bara. Ég segi bönum bara Fenrir eða eitthvað. Já, klass. Voru þeir með klass? Nei, Bara vítið til varnar. það er Blackbeard. Blackboy... Já, hann lá þarna, sko, með haglarinn. Þegar ég kom með fyrri drónin, ég veist ekki að hann myndi gera það aftur, sko. Sneaky rat. Hver er munurinn á snitts og rat? Rat. Mikki rotta og... Líka í fangelsi. Nei, og snitts þá ertu að snitsa á eitthvað utan fangelsisins, eða þú ert rat þá ertu að snitsa á the whole gang inside the prison. Þeir eru með mute. Og það er verra að vera rat, þá ertu yfirleitt bara myrtur. Nei, ég sá eitthvað mymband við eitthvað mafjósa. What's the difference between rat and the snitch? Það er með mute, strákar, ég get ekki að hommast. Íðurlögur. Ó, ég er ekki með DMA. Kassalinn. Alltaf að íta bara niður. Kassalega örugglega að mjútað. Já, hoppa bara og detonettar miði hoppi. Já. Hvað virka það? Hoppar svona hér og detonettar. Skjöldatur. Hann er mjútaðarandi, sko. Ég kom að taka 3 mute, sko. Skil ekki okkur í þess. Hann er mjútaður, skjöldarinn. Nei. Ég sé ekki mute, sko. Ég náði ekki mute-inu. Þú með neitt, eða? Ekki ég, nei. Þú með stönn? Nei, Claymore. Guður, þú átt að geta hoppað
Og dettin þetta bara í mitt er. Fer bara í mute. Eyðilega það mjúti áður og ferði í það. Ég hoppaði að kemst þetta það í- mitt er, það var bara mute. En þú dettur þetta bara langt áður en þú sérð mjúti. Ég er búinn, Já. búinn. Ég er 5 á P. Tjúvill. Það er með. Ég fór í frost. Smókaði líka... Ó, ég smókaði Vartan. Ég faklaðir. Æ. Gaurinn á maður. Glimti svo hann á sig. Líkunar að segja Castle. Þetta er recoil control. Ég veist ekki. Kassel. Fucking kassala maður. GG. GG. Ég er bara algjör fáið að smóka vortin. Jep. Jokes. Þetta The er Castle líka líka. Castle líka. Hvað er bannið við Warden? Nei, gerum bara það sama. Senna það satranum, hann bara smókaði hann. Ég Ég grími annan leika. Grímur er komin í Grímur á bís. eftir að fucking runka sér. Það er eitt leikur í uppbót. Hann mátti. Hann mátti að klukka sig út. Sagði þetta líka síðast, þá var hann ekkert mættir. Nei. Trúum ekkert á þetta eitthvað að býða þetta nýtt. Nei. Komið 6K. Næst mun ég bara taka Flóres í staðan fyrir Mikki. 10. Bara fakt. Teka Henry Cavill í síðsnapp, svona. Hvað er það líka því við hann í Cavill, bro? Alveg eins. Þú ert meira svona... Ef Henry Cavill væri mongóliti. Nei, hann er alveg eins. Þú Ég er ert svona fett Thor. Ég er að setja aftur á. Þetta er bara Henry Cavill. Er þetta Henry Cavill? Er ég að fara að köpa með PC og mála hérna Warhammer figurur right now? Grímur sammála, hann sagði rólegur Cavill. Róli Cavill, hann vil bara sjóða þetta rjólan, sko. Já, ég held að myndi ég sjó titillingin á Henry Cavill líka, sko. Ég segi, ef ykkur myndi ekki vilja gera það með þá má hann bara deyja, sko. Já, djöks. Það var svona eini kallmann sem ég myndi að leiða að setja í bossan á mér.
Ég þú myndi lifa svona 17 mismunandi gæðum að gera það. Já. Geturðu verið með júllur á máttu það? Nala, farðu upp. Ég er bara í fyrsta 6 vekkið þetta, ég er að gera. Veit ekki hvað ég á sami er, sko. Hérna. Eða hérna. Eða bara báða megin. Hvernig bara Oj, tekka einhverju. Þetta næst í angli, eða? Já. Á hurðina. Vá, til strafni. Ertu að djóka, þetta er sami dúti sem ára móti á hann. Hver ógsliður hakkari. Það er að koma í sverðið. Þú er farin, Svenni. Hann er bara komin og sæt þessi dingsi. Minn ámáttu, hvað er það? Fucking slow Myrtur. game. Annar myrtur. Djöðlin. Ég var einu með kill. Já, vá. Voru líka bara að rössa þig. Já. Ég var líka Lion Fiend. Thermite, ég nota ekki Thermite. Ég nota bara Drafst hún? allt vits. Þeir náðu ekkert ofta með hann. Ég þarf að passa fucking Metal Stairs. Kom bara gaur inn þar, sko. Já, það er allir dauðir. Nei. Ísinn á það, sko. Hvernig kom inn? Þegar þú og Kurl voru í 5v2? Og vorum við bara tveir eftir. Já. Já. Já, það voru allir. Það var líka á henni með. Hvernig fór þetta? Ég. Getur ég verið fótó alveg Kurl þannig? Glögginn. Ég trúi því ekki. Ég er svo dauður. Hvar hann dó hann? Hólveginu. Komin í baki hérna, Fontalindur.
Já. Nei, nei! Ég glataður! Ah. Þrjást á hann að tellið hann, sko. Breach in armory. Sjávar samt, sjávar. Báður að fylgjast með metal. Balói með nasty angle. Þannig að drónaður. Baló, ekstra. Nei, Baló. Komin inn í armory. Wow, hvað fljótur maður! Já, litla þríspýði, já. Hérna komið fountain. Hann er þarna að hella sig. Þú ert svo dauður. Þeir eru í... Þeim bara pöndu og eru klokk nút, sko. Hoppa. Með þessum haglara. Það er líka 100 á PS, sko. What? Og hann tek bara one shot. Er maður að fara að meina supershotið eða? Bathroom tellers. Þurfum við kætar eða? Það er bara fyrir hatt sinn. Hvað er þetta Það er Vincent líka Justin? upp og reinforcear þetta. Nei, ég er bara, ég er two-speed, ég get það ekki. Nei, það er hann one-speed. Já. Fuck, snæpaði drón með skambasinu, sko. Já. Já. Það er enga að spila upp, eða? Hvað segir þetta? Alright, here we go. Prescott. Jú, já. Eða pre-com. Kemur þetta kill, eða? Þú er búinn að gera þetta svona 20 sinnum og loksins síðið ná þessi. Ég fæ ókslátt kill. Baldur var ég bara að Ja, fyrst systa þig með Kiesa komandi. Já. Þeir eru komnir í Lillaríkum, búin Maverick og Deimos. Þannig í Lillaríkum. Hvaða Litlar? Þarna, beint á móti þér. Þetta er Maverick hana? Oh my god. Ég vissi bara leið og ég sendi þetta fyrir að skora, sko. Já. Var þetta bara Semenyo show? Ég trúi því ekki! Það er tveir fyrir utan gluggan sem að ég draf Maverick. Þarna hjá Tellers. Púsar.
Ofan alltaf mig! Já. Þeir eru bara að kukka í dag að... Tapa 2, vinna 2. Já, Þetta ekki búin að horfa á YouTube eða? Búin að vinna. við erum kannski að fara að tapa. Já, það lítur ekki vel út þessi leikur, sko. Við erum að fara að kúka núna í Barna kæt. Nei, gójó. Gói. Hvað er kætin að fara að gera þarna? Guðs, hvað? Þetta er pung, Kæti? Þetta er pung. Þetta er auðvitað last hjá mér, sko. Já. Bal og sauðadrykkin og Mikki ekki nógu drykkin. Já. Ég... Pældi ég mikið á með 9 kill leik aðan, sko. Hvernig? Er það á streaminu eða? Já. Í chalet. Ég reyndi þarna þormdraslið maður í því maður. Já, það var tekið elding. Brjálæður. Fucking glataði, ég manni hverju þetta var, Asami eða eitthvað. Hann var að valka niðri. Þeir eru með mýr, strákar. Ætlarðu bara að henda þér í Twitch hérna F2 eða? Þú ert að gera það síðan með. Það prófaði maður. Er það að ganslinga því eða? Tjekkaði á í Coastline við Twitchina hjá Mikka. Það var sexy. Hvað er bara á streaminu? Já. Hvað heitir streamingurinn? Er það best á Bring the fantasy nafn Baggins. sem að séð það? Nei. Megar engar sens út ekki með þetta baggings í liðinu hérna. Jú, Haggis. Ég er Haggisboy. Hvar eru þið með Mýra? Ég er... Já það. Það gæði inn í server alveg. Það er gaur í Hafól. Mikki. Fuck. Á ping. Gaur í litlarvöginu. 2. Það eru 4 hérna, það er einn í Halfól líka, sko. Ég skal koma niðan. Ég trúi ekki maður. Það þurfti endilega að krátsa. Halló, halló! Ég draf hann. Ég er bara að horfa á Mikka núna. Rippa Það er sem símari. fóringstarinn þess. Hann Ég tók döði sem það, kastaði. draf hann. Baló, ég held að þú getur farið í planti bara, eða Mikki og Baló Nei, passaði. hann að smúka hérna. Farið bara við hurðina. Þetta bara. Hann er down hinn. Metal, senast eðli. Nei, hann var inn í hinu sætinu. Sjáuð, teamplay. Ég held ég að dánaði með Þeir voru bara 4 þarna inn og ég bara að blessa þér. Hvað Ég ætla bara á... eitthvað annað prát að sjá mig neita Hellfallin og myrðan síðan. Hvað hélt mér nú væri bara... Quarterback? Þannig að það bara Leyfum að fá rippa sér Mýru. fórinu. Getum alveg tekið Mýru í sísk. Það var alveg ekkert. Hvar voruð þið með Mýruækin? Náðu það? Þeir voru með einn mýraugin en að, þú veist, til að... Það sem við sinni fótahólu. Ég veit ekki hvað hinn var. Fastbrand, fastbrand. Fast með baki, eða? Mikki er búinn að sjóða heitu glas. Ég að fara í glas. Já.
kanta Monty implanta þessu kallinu? Jétti, pungur, glata, Þú ert glata. annarkvært Monty-plant þá ertu bara Aldrei steindur. klikkað, nei. Annarkvært Monty-plant þá ertu Mast- steindur já. og er bara eitthvað. Mást ekki hnífaði gæjan þegar var diffusa? Já, vá, einn góð Monty-play. Grímur Þeir eru ekki samt sammála. að búast við þessu. Nei, Ok, ég er besti Vorten Monty og Lightning. Gauði, viltu hætta að sjúa honum drjólan alltaf? án djúks. Ég heyri bara í eistunum í kokinu. Ha? Ég er besti Monty-inn. Er ég bara Henry Cavill? Herri, getur þú spilað Bokkaby? Getur þú hringt Var þegar þið fyrir í full plantið? eða? Þannig að hann get ekki ekko. Er ekko play? Já, hann hringir hann Jetty. Ef ég EMP á Vorten, mun hann glirurinn dætt úr sambandi? Já, við býðum aðeins, Boys, Já. ef ég EMP á Vorten, fer þá glirurinn úr sambandi? Já. Já. Eru þið með Vorten? Veit það ekki. Vorum við allavega áðan, sko. Í PSC forinn og smókin. Þetta er Castle. Ég er fastur. 800 ping. Heyrið í mér eða? Já. Ég er fastur Þú sem með sagt. 1000, þú ert að detta. Hana. Þetta Ertu með er þessu er ekkert af mér. Nei. Kurl. Kurl, þetta er með gong. Ok, ringja, við og... Ekki ringja. Guð minn ómáttur. Akkur ertu ekki með Akkur er þetta ekki með gong? Ég nota hann aldrei. Já, hringdu. Það er að brotna. Oh my god. Hvernig ert þú dauður að umhengi sem byrjar að smóka? Hann gonnaði með hann uppi, maður. Ég get ekki kasta. Oh my god, þetta er kann. Ég drap þig. Nei, Balon draf þig. Justin. Já, það er kveikt að eldri fyrir hérna hálftíma. Hvað er það í? Já, býtum það. Áttu eld, eða? Já. Áttu eld? Kveikti í blöður. Akkur, fyrir hún ekki... Kveiktu! Nóóóó! Sveir! Ég trúi því ekki. Ég skil ekki okkur eldurinn fór ekki í gang. Þú ert í negrabanni. Eldur, sko. Engin gong og engin eldur. Ég var með eldinn á og hann bara tók hann af. Fuck Þú you. ert í negrabanni. Fucking svívirðilegur. Gæði sett á mig delete. Já, hann Já, tjóks. þú verður hann í 2v4 bara með skjöldin uppi. Fucking idiot, sko. Það er hann ekki 0-4. Hann er 2-4. Fucking brjálæður, sko. Getur þú síðan að skila þú? Ætla hann ekki að senda á Svenna? Ok. Örugglega. Ég bara gat ekki henda á með eldnum. Ég skildi, ég smókaði, skipti yfir í eld, hendi eld, skipti aftur yfir í fokkin crossbowin og þá var ég ekki með neitt. Ertu bara glataður fucking kapitá. Eins og Mikki, glataði glas, deyr á hann og kastar á smóki. Þetta var eitthvað furðulegt. Hver er með versta liði í Fantasy? Mikki. Er hann ekki? Ég veit það ekki. Eina lila við þitt limar og með fokkin Loveland. Hvað minnur þau? Hann er second string bara fyrir Cole Komet. Nei. Hann er first round pick. Hann er ekki... Hann er first round pick. Já, ok, hann er first round pick maður, en hann er samt að treyla eftir Cole Komet. Hvað er liðið mitt bara eitrað fyrir utan hann? Já, ég myndi segja það. Það? Ég myndi segja Loveland, ef hann verið farið maður, verið með gott lið, sko. Sven er að bulla hann að Jonas Smith væri bara backup. Jonas Hann er Smith bara er backup. backup. Droppar og volar. Já. Hann er eitthvað meiddur og ég hef ekki trú á hann. Ég pikkaði upp hérna... Ég manni hvernig ég pikkaði upp. Gisiki.
Ég held að það geta alveg alltaf leið pink, sko. Hann er að skjóta af þér. Tímmiðin. Já. Hann hitt í gott, hann er glataður. Ég er ekki með hardbreed! Ég með. Baldur á fucking... Pingabjúsa. Þessi segir þessi að pinga og fucking... Já, já, ok. Engin uppbyttur þar enn. Herri, já, ok, ég er bara einn. Vantar bara Green Bay. Svo boltur með mér. Ó, ég er lélur. Þetta á pingið, sko. Ég veit það. Hann er eitt á ping. Hvað akkur þetta pinga svona mikið? Víta ekki, maður. Ertu múin að pinga alveg dag, eða? Já. Þurftu bara að restarta routerum, eða eitthvað? Hann var mikka beinet. Nei, ég get alveg að spila leikinn. Hann aðeins yfir. Þarf ekki bara að henda í restart on the router? Örugglega. Hann væri svo dauður, heldur þú fyrir eitt á ping. Maður sjá liðan senna. Þú mátt ekki heita á mig, maður eftir að segja það að loflind var liðið. Ég er að heita. Gonna með maður. 2 fyrir neðan headset. Kieran Williams á voru á prump. Ég sá að átt að voita hann, en ég bara... Hver? Hann, Kæri William. Kieran Williams var með 2 ross yfir 20 yards eða eitthvað, eða 3. Það er allt seasonið. Ég hætti á sleds. Hann verður svona góður í ár. Já, ég trefst á hann. James var líka að væta James Cook. my god. Hvað segirðu? Var líka að James væta James Cook. Nei, Nei! ekki bara þetta... Ég held að þetta Fór út á Josh Allen. Nei, ég man ekki af hverju það var. Er eitthvað prospect í RB-unu hjá þeim eða? Nei, það er bara út að hann fær ekki eins mörg touches eða eitthvað. Og því allen er running back, minnur. Örgulega það líka. Er hann ekki... er hann ekki góður receiver eða? Nei. Hvað með Stefan Diggs? Er Stefan Diggs eitthvað... Ég vil að það. Það er ekki sem settar innstæða. Nei, ég er ekki múin að skoða. Já, Drake May throwing dimes for Stefan Diggs. Fíla. Swift á líka að vera góður, heyrðu. Þannig að ég er með að Voigaura Ekki hann á liðinu en ég er alveg með góða á bekknum líka og Koppin líka, ég er held að Koppin mun vera góður sko. Og fokkin Myers. Já. Ég er búinn að heyra góða hluti um Myers líka. Ég myndi samt Pearsall er hot pick sko. Pearsall. Já, ef ég hendi Pearsall inn á maður, Purdy, McCaffrey, Kittle. Ég held samt að það sem þú ert að starta er allt sem ég myndi starta sko. Já, ég ætla alltaf að skoða fyrstu vikuna. Já. Maður þarf bara að bíða og sjá það sko. Það er ekkert sem ég myndi setja inn á. Nei. Já, kannski eins og þú sagði þarna með Stefan Diggs, ég veit það ekki. Fyrir hvern? Hérna, James Cook og setja, hérna, Þóru í því samt. veit það ekki samt sko. Svo er Cook bara með 2 touchdowns og eitthvað. Maður veit Og móti hverjum er hann? Þessi fantasy Baltimore. hverju veit ekki neitt maður. Nei, maður sér bara hvað gerist. En hjá mér, myndir ég starta einhverjum öðrum? Nei, eina sem ég er búinn að segja við bara er Loveland sko. Ég var svona pæl að Ég þekki starta hann Jennings sko. En er ekki vittur. True. Jú, reyndar myndi ég gera 1. Maður sjá, hvað er þetta ekki lótt, bro? Ég myndi taka Josh Allen út af fyrir Herbert. Ég var að gleyma ég með Herbert.
Tveir með góða quarterbacks. Kemur Herbert fyrir Dak Prescott. Ég veit ekki, ég myndi íhuga það að setja Dobbins inn á fyrir fyrir Sutton. Ég hef aldrei verið að Dobbins inn á, sko. Akkur ekki? Ég myndi frekar setja Henderson inn á. Gauir, Broncos fucking O-line er honum svakalegt. Hvað segir það? Maður er bara að heyra á niðri. Og það er alltaf að segja að maður að taka Dobbins. RJ Hervey er bara að fara að starta, sko. Er Dobbins ekki starter? Nei, RJ Hervey. Ok, nei, ég ætla að spila það. Var ekki Dobbins að konga yfir sig með Chargers eða? Nei, hann var fucking Ben's Merchant hjá mér í fyrra. Nei, þú Hvað? startar hann gett 8 sem treytar hann til mín. Byrju, hver var aftur Ben's Merchant sem að, já, var það ekki Travis Etienne sem ég var að reyna að Já, selja? það er hann að treyta það allt fram með. Þú auðvitað með á Doomsay, Hann verður sterkur í ár. ef Caleb William fyrir í gangi, já. Þeir eru komin í hann offensive coordinator. Já. Hvað er Grímur? Þegar hann sagði hitting up my shots. Hendir inn Brandon Strange fyrir Loveland, þá ertu góður. Hver er Loveland Ég er? lofa því. Ég segi að hann verður Þetta, tætað ég nummer þekki 4, sko. Ok, ég þekki hann ekki reyndar, ok. Fínt hvað ég, fínt. Hann er ekki að fara að spila mínúti í fyrsta leik. Grími drafta hann bara því hann elskar Love Island. Samt Loveland, maður í fucking Bears með fucking basically rookie QB maður sem á glataður í hurra. Þessi gefur ekki boltan, Caleb Williams. Er þið komið með betri fucking vörð fyrir Caleb eða? Hann var sakkaður hvað, 70 sinnum í fyrra? Veit það ekki, sko. Betri Hann vörn. gæti ekki haldið boltanum í svona meira en 2 sek þá var hann bara sakkaður. Tight-endur hans Mikka er bara non-existent, sko. Hver? Kollskurinn. Og Jonnu Smith. Já. Er ég að fara að starta Browns-vörðin á móti Cincy, þannig að ef þeir kongi yfir sig að fæði þau stig og Higgins, Chase, Burrow mínustig. Þeir eru að spara og fyrir dildina, Grímur. Það er alveg... Þið voru ekki alltaf góðir, sko. Þú veist, þetta er Sástu- einu tættur í Colts. Sástu kikkeri sem að Balo tók hana, Já, Grímur? 70 hjartar. Heldur hann að fara að gera það bara í hvernig leik eða? Nei. Ég var svo sár þegar hann náði því, sko. Það var líka eitthvað svona í fyrra. Ekki bara ábæk. Nei, Aubrey náði ekkert 70 jördum. 70 hjartar eða með, 60 sko. eitthvað. Það var 60 jördar eða ekki? 67 held ég. Ok. Var það Aubrey? Var það ekki? Hvernig líst ykkur á hérna limitin á positionin? Mér finnst það var gott. Mikki var að hata samt að það var einn tight end á bekknum. Okkur. Því að það má Ég fíla einn tight end. Það þarf Já, ekki þetta var tight end, sko. Ef ég myndi fá að ráða það, sko, þá myndi ég vilja hafa einn bara tight end inn og... Droppaði Kittle bara. Ég tek hann. Já. Nei, ég þarf þá báða. Það er alltaf tveir tight-endur inn á. Í alvörinni. Oftast. Verður Jonnu Smith alltaf inn á það? Já, bara sem blokker kannski. Nei. Frægir Hvernig- mútið miklu betur að blokka en Jonnu Smith. Hvernig viljið þið spila það? Ég veit það ekki. Ég kann ekkert á þetta mapp. Bara same old, inn í Geisha. Inni Geisha, Deja Geisha. Let's go. Taka núkkina maður upp black. Það er straf. Ok, ég ætla að koma með þið niður, sér. Ég er að pælja að hoppa bara í gegnum hennar glugga hérna, sko. Þeir eru ekki... Jú, Já. Þeir gera sér þetta svona hóluðandi frá hann. Be aware.
Er Grimbo Baggins að fara að leiða hans lið to motor? Að dethróna Sauron sem er Dalli? Er hann búinn að breyta nafni í Sauron? Ég var að breyta liðinu mín í Gimli. Næ. Svona ertu komið niður að? Já. Það ringja. Þú voru upp á hakan. Ég var drefin á hakan. Ég glæði þar. Já, hann bara heyrið í mér. Þetta er ram. Nei, klukkanum þar. Niður. Það er bomban flög niður svona 30 metra. Er hann að pussa? Nei, hann bara ekki. Synga nú. Vá, aimið. Oh my god. Fyrsti leikur, bruh. Já. Hvað var það sem game? Gauð, Já. þú mátt ekki segja neitt, Grimnei mikið. Hei, ég hætta ekki á. Leið mér að sjá þig með þessa byssi. Það pingi bull, sko. Ég var bara einn að pingi myndal. Einhverja hann er. Báðir, Bara hérna. þarna. Einn á, einn B. Oh my god, þetta er svo weird. Gauð, Warden lá ándis bara í Blackstairs. Ég það var besti varnamenn. Hutchison, Edwards og Peter Baker. Nei. Ég er með Max Crosby. Mikið Karl var svo sár því ég tók hann. Það er glataðir, gamlir. T.J. Watt. Samt alltaf á topnum. Ég er með besta hann á bekknum. Jared Verse. Er Miles Garrett að vera fucking sakka bara svona 15 Ég sinni. banatrekkaði kurl. Grímur bakk. Og ég fara niður. Nei, Nei, nei. banatrekkaði og orðið voru bakka. Buck og leggst. Hvað? Kláraði það? Nei. To suck. Já. Verður þetta við ekki að mæja og drafta loksins gott lið, sko. Hann var líka með eitthvað spjaldtölu með sér, bara tilbúin. Alltaf með stratt. Gauð, hann er alltaf með eitthvað stratt. Já, bara það gæti ekki drafta 5 QBs. Hjálpa honum við að limita positioni, sko. Þannig að gata hann ekki fara í eitthvað bull. Eitthvað quarterback frenzy. Hvernig vissi hann bara af það hún? Ég er það með Saint... Kapkan er eitthvað, kapkan í baki, Geisjó eitthvað. Ég er með Saint Brown og fucking Lampið. Það er galið. Góða vættir síðar. Þú er bara ekki með neitt góðan running back. Gauð, Goofball og Dak Prescott er að kasta þessu gauðra. Þú ert að fá svona 15 stegi fyrir báða. Já, Goofball er ennum ekki góð að rippa. Og þetta er áriða stakk. Já, þess vegna er ég með hann. Alltaf áriðan stakk. Já. Já, en í ára er það virkilega ára hans.
nóg tíma, það er enginn í hurðinni. Mikki? Mikki? Næ. Farðu bara þarna, ég er með drón á hurðinni. Það er eitthvað myrstur úr hólunni þinni. Nei, ég þarf ekki að... Nei, hvað er að gera? Ég er með drón á hurðinni. Friði. Það er að skjóta mig frá hólinu. Og það er 3 captain bak. Gætti bara að píka hóluna. Hverju gerir þið ekki hérna hinum megin? Svo erfitt að gera þetta á hlið. Það er einn í dragun. Nei. Tveir í dragun. Hann virkar í fucking hólunni henni. Drum. Drum! Nei, hann hefur 50 í drum! Trúið því ekki maður. Lísun undir. Nei, ég er hann á sóluegnum með mute. Vinstri megin. Hann var í stígan. Einn í bak og ég veit ekki hvað hinn er. Er það droppa? Það er að fara inn að planta, sko. Plant! Mute er óbúglega... Hann er inn á! mér! Hann baka barinn! Hann er svo weak! Nei, hann er ekki weak. Bro, þetta reynir. Ég var í Lísun, maður. Ég ætlaði að drápi fokkin mjútin. Ég ætlaði að kappkuna var einn eftir, sko. Hvað, þetta er bara mute? Bönum Fenrir og múta hann, sko. Ég veit sjálfur maður var það baka barinn eða þróttan. Það er bara fuse. Það er rétt. Það er svo gaman að taka þetta af, sko. Jú. En töpuð, bro. Þú bara fórst í Lísun. Just hann eitt gunna sem er klara. Ég er með Gessi sínu verra lið en Mikki. Gerir ekki það vont lið? Það er Ég er bara með ruggis sem er að fara að outshine allt. Líka ballt út á 3 bestu gæðinu að segja þetta sama liðinu. Já. Í hvað liði? Bengals. Já. Hann fattaði ekki að þetta líði nefndi það. Byrjar á Chase. Tekur sér fucking Burrow og Nei, Higgins. tekur Jetty Bowers, Bauer Raiders, síðan Burrow Higgins. Hann bara kom í 2 lið bara á 5 draftum. Ég er að byrja að þau. Hvert er ára? Þetta er allt í ykkur maður. Bara upp, bara. Er í fórsið. Og kattnaði þarna kassel. Eru ekki með Harbridge eða? Mikki, hvað er það? Ég var að opna hinum með uppi. Já. Þeir eru
að opna. Ekki með frost, sko. Með rótið hérna sæt. Baka deskið. Ertu ekki með stónu sinni? Hann hljóp í byrtu. Nei. Hann er baka. Annar. Hann er bara akkurat hær með þig. Þessi var hann líka, sko. Hann er að það mjútinu var á hann. Það er. Hann er fyrir neðan. Já, þeir eru... Það er niðri. Það er eitt hérna á ping niðri. Frá A-bombunni. Það voru í klósitið. Það er inn í klósitinu. Já, það lítur hann, þeir eru með... Naka, drone, cam. Takk hatchi. Eitt hérna á ping. Á ping. Það er einn á ping hjá. Takk, hann er bara á ping hérna. Hann hljóp byrði. Hann er bara við deskið hérna. Einn er að flengaldi. Já, flinkar eitthvað sem KM. Já, hann er Komin komin upp. Hóra kem. Hann er alltaf castle, sko. 26 dagar. Nýri Sjá, bakaðinu. Ég trúi því ekki maður. Voru þenni bakið undir hets. Döður. Æ, fucking... Hálfinu. Og stiga hann. Grímur. Hann með 3 kills í sér hundi. Við ektum þetta við Donaldin. Herra, við spilum út í Papa Pig. Er þetta Papa Pig? Bara black. Droppa bara með skeleton kísk. Nei, gauð, bara ace. For what? Oh my god, ég þarf alltaf að segja þessu helvítis mappi. Það tekur vegginn hana. Hvaða vegg? Það sem að Sönni spilar. Hvaða vegg? Vil það bara vakið mute eða eitthvað? Já, Mikið spilar mute. spilið ykkur njút. Nei. Grímvild er bara Blackbeard. Papa Pig. What? Capcan? Nei, Það er bara að spila off dag. Allavega svona tvisvar í leik. Cap. Er einn opnið svo kant á? Líka fullkomin afskrifin fyrir þig, en ég get ekki... Reinforcað. Yep. Hann setur traps fyrir liðin. Yep. Þetta er kakan takeover hérna, sko. Barbie báða stíðana. Jú, já, fíla. Fucking Brava er 1 á B. What? Brava. Það er ekki nóg gott. Repel. Og þetta geisa. Fyrir neðan tíðin. Hvað er ég að gera?
Rostrop. Jó, ekkadrón bara floating. Jú. Ég trúi ekki. Tóka ykkur í hérna sillinni. Tóku ekkadrónin, Grímur. Nei. Ó, nei. Hann er í lóta. Það tóku ekkadrónin núna. Takk ég ekkadrón hans. Hver komur stíðan? Ég er með drams sko, Þú vildi að killa það. Fokkin. Drams. Það fyrir að kappa hann. Hann bara kappa hann. Down. Oh my god, ekki hérna. Hann down að hljóta, hann lappaði inn. Það er annar í drón sko. Pussa. Einn er niður kemur upp brónsters. Nei, hættu við. Þeir eru allir hérna í drám. Hann fyrir upp hérna. Drago. Hann ressar hann. Drago. Tveir í drám. Lokk og ykkur. Þessi svíkir út. Gauja liggur hana. Komin inn á. Hann er komin hálfveg. Húsar hólfi. Komin inn á. Bak, Grímur. God. Hver fór down? Var það Brava? Ég held það. Það var ekki Nomad. Datt niður í Emerald 3. Ég datt líka niður í gull. Alveg. Ég var að detta niður í Emerald 2 var. Nei, ég datt niður í Platinum 5. Það er það síg. God, sko. Brother! Er þetta bara kúklind matta? Jep, þið vildi ekki banna þetta mapp. Bunniði fucking mappi okkar í staðinn. Hvað er það? Outback. Það var ekki Mapbox. Hann hakkaði ekkadrónin. Já, ok, þannig að það var ekko sem var á mér á fullu. Af hverju valdum Brava? Ætlaði að verið bara Kapkan. Nei, þetta er ekko. Já. Pítur Vott voru að tapja sér matta á hann. Aldurinn í þessu mappi. Sjóni, mannstu það samið? Galiban. Þetta er trapper! Sjóni! Hendur jager, ég er kæt. Jönsson! Jager. Hver tók mjútin? Sjóni, ertu Asami? Asami? Manstu ekki Asami sem sýndi þér? Já. Nei. Já!
Hvar er þetta saman? Guður, er þetta rétt hjá mér eða? Sjá. Já. Það að vera hér? Var það Þú getur spilað. Byggbundis? Já, þú byggbundum mig. Nei. Konur í bedroom. Oh my god, það kom inn í bedroom. Ég er glad. Ég bara ekki eins. Æ, hann er í glugganum, maður. Ó. Ég átt að brjóta glerið. Új, bara stamma. Jana er 30 AP eða eitthvað. Ég er alltaf eini sem brýtir glerið. Hvar varstu drimming, Mikki? Í bedroom. Hann er í bedroom 30 AP eða eitthvað. Ég er búinn að drepa þess. Hann dróna armari. Hann er ekki hann er í masterbedroom, sko. Já, ég veit, hann var að dróna armari. Hann var að dróna niður armari, fældi GT. Push up, Dustin, armory. Hann hætti að dróna það, sko. Það segjast að var í brýtsinu, sko. Tekstu bara freebies. Það er OP kill, sko. Ok. Þeir eru með godlike white fucking peak og það er ekki í því. Ég giska á white. Ég sé ekki neitt, sko. Center peak white. Ég meina. Breach. Eitt svona. Ég er skítið í hausinu síðan. Ekki lengur breach. Það er Oryx bara. Ég held það. Já, ég er bara sko. Þessi kæpan. Já, það er ekki líklega. Já, það voru gleðar alltaf tekið mjög leik, sko. Er það? Akkur á bara Ace, þú veist, gera hann einhvað hana? Tökum Flóres! Flóres! Ó, tjóður voruð fljóðið maður. Tökum Flóres! Ég var akkurat á fæli, ég bara hætti senast að leik, sko. Er ég að fara að kæta skjöldið þín, eða? Fara í Tachanka, svona. Svenni er bara Warden main, sko. Já, búin að æfa með SMG-inni, ég er hún eitthvað annað góður. Spilaði... Var ég að kaupa mér nýja leifbúninguna 25.000 kall. Ég þarf skjöld, sko. Já, ég veit. Þú ert með skjöld. Við hvað á bakinu Já. Það er ekki Salla? máðan. Nei, það er ekki linda á baki. Ég sem þið jottaði baki. Það var Tachanka, bro. Akkur var ég ekki Tachanka? Já, hann spila ekki fyrir liðbúr. Jú, víst. Annars segi bílinn hans. Ég man ekki eftir bílartöliði síðast. Lightning McQueen, eða? Ég það var svona ógislegir í Crystal Palace, maður. Það var eitthvað mínútu þögn eða eitthvað. Voru að búa. Já, pú. Voru bara eitthvað mikkar. Já. Ógstætt liði. Getur eitthvað hólið við búin líka. Hvað er skjöldurinn? Hvað er skjöldurinn, bre? Ó, já. Ekki svona djúpt, maður. Þú fá hann... Með... Svenni var bara að runga sig, fyrir ekki sem að hóli hérna. geggjað. Þeir eru með Twitch. Allt farið.
Nei. Það er að skjóta niður. Hann er komin nálægt. Jú, barast það. Gaur, ég treyt alltaf! Annar í blue, Twitch. Hvað var hann góður? Já. Good shot player. Bara hann Twitch, eða? Asminur. Með Svo getur haldið blú. Twitch. Ég held að ég vissi nákvæmlega hvað voru að gera þegar ég bunnið Flóresk. Sendu bara frá deg. Þannig að þeir eru Warden. Er ég að fara að deyja ykkur? Ég tók 2 áður í dó. Ég er bara að taka leik. Hætt. Já. Þú eru bara, við erum að stoppa innan mennis. Dukes. Tekin úr leik, brother. Teka það ball á hann. Hentu stundum kannski aðeins lengra að það hörðinni. Jöp. Mikið fucking Þór. Ekki loka, hann brófi. Ekki geðugur. Ég snar. Jónsnar. Þeir fyrir bara EMP. Ég var að gera það mongolin þinn. Já, ok. Ég byrja að dróna. Hvað það? Gaur, hann er 50 ramin. Komur inn í blúm. Gæsli fucking Tveir að koma niður megin. hakkarar. Næ, hann pussaði inn maður. Kom inn Komin inn og... Vá! Hvað er með sjálf? Hvað? Holy god damn it. Hver einasti guð sem maður lendur á, maður er alltaf á móti einhverjum sim-homma. Sim. Krónus eða hvað sem þetta fucking heitir. Þú vilt gunnaða mig. Já, ég held að segja að svindlis ekki. Eða með Krónos eða eitthvað. Raminni með Krónus. Eða sim eða hvað sem þetta heitir. Er það Holy Fragger? Ég held það. Eða þessi Tix. Hvernig það bara? Gójó. Beint í rossið. Ég ætla að taka gridlock. Hvað bara til glata gridlock eða? Nei, ég var svo svor að huga. Við Hann sáum í bara þig. kunni ekki að planta, sko. Já.
Ég var sífóraður. Skal henda mér í... Nei, fokk, þú ert Ah, ok, ég skal sýna hvernig þú átt að planta. Ég skal kenna þér hvað þú ætla ekki að vera með smók. Ég skal kenna þér hvernig þú átt að planta, sko. Ég sá bara í görnin á Gridlock. Já, ég var sífóraður. Já, það sáu bara raskat Já, á þér. þú voru bara, ætla hann sé kannski að planta eftir að smókuð og blitzin á höfinn. Þeir eru bara, hvaða búri snakkaði þetta? Sá ekkert í mig, sko, sá killkæmi. Hvaða booty snackaði þetta? Þeir eru bara ekki uppi. Það er liður, Eru þeir það með mýru eða? Já, ég er sunni fyrir mig. Har held skellur. Það er skellur. Herru, ég er ekki með Nomad fyrir þið. Just a nomad. Já, Deimos, ég er fyrir. Erum ekki búin að marka neitt? Já, sami. Hann alltaf hlaup út og hinn með skjöldarna. Gauð, ég hrættir, sko. Ég þarf að búin að... Það voru þetta hrættur, það voru ekki líka að taka skjöld. Aldrei hættur á. Dánar. Dánar. Það er tilbúin að taka mér að. Já. Gauir. Hann er weak. Hann er með dock samt, sko. Kom út! Fucking að Sami líka og náðu. Ég hitt hann samt, hann er 20 að bíða eitthvað. Gæi klæðisinn. Þú sér að tók myndanlega. Gauður að koma upp táur. Timing, maður. Gæi hann inni, færi mig. Jó, ekkert recall maður sjá. Já! 0. 0 recoil. Svo hommi maður. Hvað ríkur á svo, sko. Já. Á hverju bönnuðu þetta mapp ekki bara? Og það sástu hinn möppin eða? Hvað voru með planes? Ég held Já, að meiri líkur að vinnum, planes. ég held að meiri líkur að vinnum planes, sko. Heldur en Oregon. Móta þessum gaurum. Ég er ekki að grínast, sko. Ekki bara að lýsa bara. Skiltir einhver máli, sko. Ég er bara ekki að rossa okkar. Það var bara ganslingaður. Ég var ekki að ganslinga með glass. Á hverju bönnuðu ekki með hérna... Vardi. Vardi. Hann er eitthvað út að róma, eitthvað róma. Eitthvað annað hittin. Annað hittin, hann er nú ekki erfitt að hitta einhvern maður með fucking krónis í gangi. Ándjúks. Ég teikta eitthvað með allt, bara eitthvað ekki tíki og eitthvað. Frost in play. Ekko líka. Þú getur reverse raffilega skotið það, sko. Og ég gera það. Skura. Nei. Spawn pick líka, í gluggan. Já, fór.
Eða Baldur gera það bara. Ég er eitthvað Claymore og síðan gera. Oh my god. Hann var undir strákar. Þú að taka það? Já, Það var er ekkert gauður í bedroom. Það var gæi bara í fokkum glugganum. Það er bang. Já, bara raun að planta þig. T4. Það sættu grilllökunum. Mjútir í væt, sko. Svo hann átti að gera þetta, Baldur. Gauð, þið eru umulegir. Hann stóð í glugganum þegar ég var í rappili og draf með því allir þrýr voru þarna fyrir utan. Ég sá ekki, ég var vinstra megin. Já, þeir eru bara umulegir. Ég er 100p mikilvægt að sjá hann var ekki að gera það. Þeir eru allir bara umulegir. Ég er eitthvað að reyna að hjálpa ykkur. Taka eitthvað fucking burger frost. Herra, já, hann stendur bara gæi í glugganum. Þannig að þetta spila bara Yingibak. Hvað á ég að gera? Það er allt bannað. Nei. Þú getur reynt þarna hibana-trykki. Ég kann það ekki. Getur bara opnað hérna í björnu vennulega. Herðu, Jackson Smith nýtt Jigba bara með 150 hjarta. Ég er að segja það með rosa. Tjekki sem að tallisettinn. Hver er þetta? Ekki er þetta Loveland, eða? Nei. Það er 49ers stúdi. Hvað er ekki? Svil, já. Hver er ólíklegastur að treyta hjá okkur? Það er ekki ég. Gestur? Nei. Haha! Það er bara gessi. Gessi? Nei. Ég veit það ekki. Kurl vill bara skema. Það eru treytina hans. Já. Vil ég bara scam. Sem er drónum og svona. Nei, þú lest mér tjekka á þessu Instagrami. Hann er inn í fucking bedroom. Hann dýpaði. Hann satt í hurunni, sko. Þeir eru með mute á þessu. Það er það. Það er alveg bara Tók betra. allan á mute, sko. Á vekk. Gæn er hart að byggja þetta, sko. Hvað drafstu? Hver er táar? Mjúti vík. Það er búið að opna svona. Nei. IMP eða? Ég er ekki með EMP. Bro! Þú voru að skjóta, við erum að skjóta neðan fyrir oss. Það er að gera.
Gæi á bridgeinu eiginlega mig. Með frost. Það er enginn hans. Ég á ekki drón. Hann píkar kids. Og hann er að skoða breach. Svo hann getur drepið hann og píkar hurðina. Ég ætla... Nei, ég er með smoke. Passaði, hægri megin. Ég fór í frost. Hann er kids. Oh my god, Sonny. Síðustu kids getur óglega planta bara mikið. Hann er döður. Ég held að hann droppaði hætt. Já, ég held að líka. White stairs. Nikki er með play of the century, sko. Ég held að hann fucking beamaði mig. Ég var bara steindauð því ég píkaði hann. Ég var bara what the fuck. Ég frost á pingu líka, okkur er fucking... Þetta var my bad, sko. Eyjú, já. Ég var frá niður. Vinnum við ekki bara yfir? Jú, ég ertu komið slóndraður bæðskiptin. Hvað veit Svenna hann sigur þegar hann segir þetta Dalli? Þegið maður. Ég er bara með góð trades. Og allir hata mín trades. Skrítið. Það er mjög skrítið. Já, ok, ég treyta bara ekki neitt og ég skal borga þannig hvað... 2000 skall. Það er 2000 skall fyrir minnstu tradesinn. Nei, þú ert með 0-2 trades. Já, ég treyta við... Karel, eitthvað CB eða eitthvað tvissar. Nei, ég ætla að pæla að hafa að banna að treyta á varnamönnum. Það meikar ekki sens. Það er ekki að fara að treyta á varnamönnum. Kannski Miles Garrett. Gauir, Max Crosby. Hvað vill ekki hann? Það reyndar. Við erum Max Crosby. Fara hann Taka hann fyrir Buda Baker. Það fara fyrir Lamb. Já, ok, ég tek því. Sjokkar. Nei. Byrjar hann að rottast. Ertu kapkan? Hann er að fara að fá kills. Hver gerði þessa hólu? Er hann komið niður til styrka? Armory, hann er með svona hóluna þarna. Þeir eru líka með stildrón. Vá, ég treyta. Goddammit. Hann hipfire og headshot, bro. Hann er blessed. Guður í big window. Guður í glugganum inn á. Gæi fucking trófi. Dokkavík komin inn á. Dokkavík er á ping. Einn er í palla. Þetta er... Er eitthvað með shot? S er inn í armor. Er það komið inn? Bombi down niðri. Ok, S armory. S er komin á ping. Vá, hraðinn á þessu. Hvað er bombi down niðri, hann er kids. White stairs. Hann er komin yngar. Hann er að dróna. Píka Hann er að classroom. Ég er með 30. Púsar niður. Classroom. Nice. Var hann tísaður? Hann var tísaður.
Já, hann tísaður. Hann var ekki hundaður. Gaujar Hvernig á að pússa hittfærar í niður í? hausinn, sko. Taka Opnar bara blú elbow, með eða? grensur og Ég bara, læti. förum í hérna, hvað heitir þetta? Freezer. Freezer, þeir voru ekkert með freezer, sko. En þið spila bara Það Monty. virkar aldrei, sko. Það verður bara Ykkur að fara í freezer og við tökum hérna blú. verður bara að fara í grensur og læti. Nei, þeir eru nú blue covered as fuck, sko. Nei. Spilaði bara Flóra, sko. Allir í freezer. Nei, ég skal taka Flóris. Hvað mann? Nei. Dvangjum, sko. Þetta er minn hommi. Já, hvað glataður? varstu góður? Já, Það er mjög mjútað. getið ég gert það. Getur bara stettur áður og kemst á mjútinu. Já, ég gerði það. Ítt á takkan og að samt mjúta, sko. Já, í loftinu. Virkar þetta þannig, já. Ég skal segja, þú veist, Akkur er allir að segja mínus 100 krónur þegar maður segir I will veto it. Eru ekki búin að segja að maður setur veto í chat? Grímur, Jú, en að... það virkar ekki að gera það meðan það komist á því. Nei, það er eitthvað að þroska þetta. Það sér maður ekki hverju er að víta og eitthvað. Þannig að þannig þú að þarf að víta vídeó og fer í setja í chatið. chati. Ég sendi bara á ykkur eða eitthvað. Þú veist, það setur bara like eða dislike á... Hvernig? ægir smá nýllust það. Akkur er þetta að segja mínus 100 krónur? Hann er bara í hurðinni Oh my og að God. mýra Ég er að koma maður. Til aðeins. Byrjulega mér að... Ok, sennum bara bestir. Jú, já. Já, bara skotið drónin. Ok, Svenni er bara bestur. Sko, ég er svo blindur, sko. Get ég að tekið mýraugin? Jep. Oh my god, grensa! Einn er uppi, weak. Það kemur niður stjær. Hústast, closest. Ég held að sé close. Hann er weak sko, svona frátíð. Ég ætla að opna hérna... Hinn er í litla herbygginu hana. Nei, hann er 1 HP, hann er down í stöðunum! Ok, það setja hann er armur. Búið að pússa. Já, við þess. Nice! Maður, hvað er unnur á leik? Er ég bara kóngurinn Já, eða? ég held að... Ég átti að drepa hann, ég trúi ekki, þetta var ísinn minn. Ég sagði bara það bara til að þið draf fyrir það, sko. Þurfti ég bara að spamma Ying. Ég er búinn að reporta alltaf fyrir að Ég títa brjálæður. Ég hef drepið dokkinn, hann var reinforsa. Herri, já, Inga er staurblindur. Já, hvernig átti ég að vita að það var bara reinforce. Þetta er lagið, sko. Hann heyrði náttúrulega Monty koma, sko. Gríma og Dokk er bara myrtir í blítsinu eða? Þetta var sexy, sko. Það er ég að hætta að sleika mig eitthvað upp, eða? Nei. Það var 1 kill í þessum leik, eða 2. Já, 3. Það var 2 crucial. Grímur, var ég bara kóngurinn í þessu leik, sástu Þannig bara kóng, sástu hvernig ég var 2-7, er ég kóngurinn. Grifir sást í drafti, er ég bara með besta liða? Sann, og Marian Hampton er alveg sexy, sko. Já, það var enda gott pick. Má grían, sko. Ég byggaði brúkinu svona allt og snömma. Ég meina, ég er samt Það er samt ólænið þeirra fucking glatað. Æ, okkur er búin að hugsa Sky, strákar. Ok, gott. Ég er svo líka með hinn ef Hamta getur ekki spilað. Við erum þingrimur. Nikki Harris. Já, hvað er hann góður? He never quite became the player the Steelers hoped for. Er það beint niður? Það er 200, strákar, ef þú ert komið niður í vídóin.
Ég meina, ef maður hendur í vító og maður er ekki með, þá bara segja, herru, þú ert ekki með vító, því miður. Já, þú Ekki fara á rétt. vít og það er bara mínus 200 kall. Nei, já, ok. Herru, ég er auðvitað að fara á mínus svona 5.000 skall í ár. I will vít it. Fucking gjaldþrotað eftir þetta vídeó, sko. Þetta er ekki bannagif. Herru, Pachaka hljóp einu sinni mikið fyrir 22 yards. Er þetta það gifið eða? Já, Pachaka er engin runner, ég segi það. Hver er að reinforsa? Ekki ég. Hver reinforsaði Church, hérna? Sorry maður, ég held að ég var búinn að glemma þessu. Ég var bara að flýta mér, hvað er það? Eru ekki að taka hats eða? Jú. Ekki hitt. Opna dörr. Þessi mýramungur er svo kladdaður, sko. Það eru komin blúandi. Komin dörr, klík. Nei, þeir eru með Twitch. Twitch. Hvað er það? Ráðna hats. Kids. Já. Tók Twitch-trún. Er ég fara að syngja sjokk? Hvað er meina þetta? Nei, Einn í dörr, það var. Oh my god, það er Doc. Hvað er Doc? Rapan í blú. skjótum á Nei, hættu. dörr. Tók hann. Let's see þessi blú, sko. Hann er oping, fimping. Main. Hann er í meina. Oh my god. Það verður skutt ekki grín. Main. Ég fætti mig. Skóð mikið. 5v1. Þið er svo vængjarnir, sko. Það beita hann. Hvað fór Nikki bara upp blú og flank? Já! Nei, ég guði minn gott lisk. Þetta er bara kakkan, bara trapper. Fjóra kvarta þessu lítið kills í þessu leik. Já, þú ert ekki með samt negin fucking kapkan kills. Notaði bara einhver annar aðra byssu. Asami. Það er bönnu. Það þarf hann bara að nota kafkan. Jep. Dokk. Þeir eru að gefa okkur mýri. Tar á gym. Og við erum með Castle líka, sko. Ekki Ég gera var að taka hólu þessu. mýru, ég ætla að taka kassel. Það er mikið að vera mýra. Það er Já, spila þú með mér. Baldur mýra. Baldur, hvert mýra? Það er eitthvað að loka samt. Það er ekki að tanna með mýru.
Baldur með lítskinnað mýru, sko. Þeir eru með skjöldina á smikka. Hann er. Nei, ekki setja hana. Come nú. Sett hann í Hvað er að rætt. gera? Ratt? Já. Hvað er að gera? Já. Já. Rammafrögan. Hvað okkur þetta með mýrækinn svona í Logi? Ég veit það ekki, ég held að einhver alltaf að spila þenni. Haldið bara Logi. Ekki. Þeir eru með Twitch. Jú. Sko eru på main. Þeir fokka upp híbanatreikinu. Eru þið með construction líka? Tits. Já, Ég er með construction. ok. Hann er meifrögg eitthvað þetta. Það er hann bara með veggin úti, sko. Hann er bara að opna veggin úti. Það er ekki að fara að asa mýrækinn. Veist það þessi í borðinu minn? Akkur er ekki með skjöldum minni? Hata grím, sko. Þannig að brjóta vegginn á því. Einn með glukkan. Þeir, Glukkan? bara gluggarnir sem hann var að brjóta þarna. Cat sér hann hjá mér, Logi. Jensson. Þið þér í glukkanum með þetta, eða breachinu. Hei, glukkan. Það er daginn veit. Þarft ekkert skjöld, sko. No, jokes. Aldrei drepa hann á skjöldur hann. Þeir eru með 0 kills. Hvernig það bara. Afreg. Leifum að reyna að hýpa hann og treka. Þeir fuckuðu upp á hann, sko. Mýra. Hvernig mýru? Þurfuðu mýri í sísi. Ég ætla að spila hana, sko. Þú getur banditreka með því. Geti bandið þér eitthvað, það er það. Já, það er svona hýpa mýratreka. Mýra treka. Hvað er gaman að spila þetta á mapp með einhver hardbreacher? Þurfu ekki að blinda það líka. Þeir eru ekki að koma með eitthvað svona protect system eða eitthvað. Eða bara þetta banna. Þú veist, er það ekki eins bara alltaf protecta þér? Ábygglega. Það væri svo cool að geta alveg protectað eitthvað, sko. Kanski bann fyrst og síðan protect. Já.
Það er ekki með bulletproof, Miki. Jú, sett hann í fyrsta rásin. Kom upp rödd, Ross. Glukkin líka. Einn í glukkanum. Skjöld. Hvað er henni skjöld? Já, í rödd, hann tippaði. Já, hann er komin upp á. Rödd, hvað er rödd? Djöld gonnaði hann mig. Þetta fucking... Býtið þar að blindist, maður. Niðri, sjá fyrir utan. Gauð, þetta var glata maður. Af hverju dóstu fyrir? Hann bara, þetta var viff í haus hjá honum, sko. Hann fóð síðan í gúin, sko. Það var easy kill. Hvernig töfðu Sisi? Þið þurftu bara að drepa tímitinn, það var komið það. Bara að þann. Við kunnum að díla við Mýra ekki nána þeir, sko. Þannig að við bringum bara Twitch. Gurnisson tekinn á leik. Eða þú eru þörmatballa það. Er þetta bara 2019 Mikki byggja bara Alveg mikið. Var ekki runnið að mig síðan. Það er ekki runnið það síðan. Herri, Charbonnet er bara kongi yfir sig mikið. Veit ekki hvað það er. Þú myndi sjálf á mig. Runnið. Backupin hjá honum hann að... Hvað tjekka þú? Nei, K9. er þið með Mýru eða? Ég veit það ekki. Skal taka Twitch. Justin myndum byggja með ass. Þannig að við spila Ram. Mikið, merti konar. Það var við þeirri. Æ, Er þið með Mýru eða? Fucking, veit það ekki. Ég ætla að fara í bar. Það er soft í hérna... Dört. Jú, já. Er þið með Volt? Erum við með EMP eða? Náum við taka mótor, sko. Komum við Mýru. Justin er fara. Justin getur að hlupið niður main og Mýra ass. Ó, nice. Vá, tjóðum misti ég mikið HP, ég var langt frá þér. Það var bara tveir eitthvað explosive kill. Það var einni í stíðunum í löfi. Why? Vá, ég sá hann ekki. Ég veit ekki alveg sko. Ákveð! Gauð, ég lendi bara beint í fucking C4-ið. Ok. Hver er eftir? Haus. Það var ekki haus. Þeir vinna allan ekki defense lengur, sko. Hvað er Justin að drekka? Já, bönnu kæt maður. Mýraðn upp eða bara prump. Þeir fara í gym Ef bara. þið farið í gym þá erum við Mýru.
Já, nú bara Twitch. Nú Thermite bannaður. Þetta er bara leikur. Ég ekki tíma annað drega. Kanta ekkert. Jú, bara ef ég er úti og enginn til að drepa mig. Já, ef ég er beint á móti, þá get ég. Já, vona það. Ég reyndi þetta daginn, það virkaði ekki skeið. Ég skal vera í gluggan og... Hörru, það er bara strax 1-0 fyrir Padres. Svona gera það á vinstra megin, ekki hægra megin. Er ekki með bandið það? Ég veit ekki, held ekki. Veit samt til. Við þurfum eitthvað til að taka af veginn, sko. Bara á... Hvað er það? Há EP. Justin Halló bara er S Matti. Hann Já, er... hann var bara. Nei, hann er ass núna. Það eru veggurinn er ekki... Skjóta vegginn, hann er að... Hann er farinn. Hvað er spónbygga í garage? Varstu bara að skjóta með hausinn? Þeir eru með kæta og svo allt, sko, held ég. Það er hann bandtrykka? Ég er komin í garage, ég er komin upp í garage. Æ, ég er svo lélir. Þeir eru með ekko. Þannig að taka default-myndalann á þér, eða getur? Rókana. Þeir eru með ekko einhverstaðar. Það ekko er komin... Já. Þú geta aftur innum með það. Jú. Bara eitt séns. Eru þeir... Já, þeir eru með C4. Ef þeir eru með undir, þá get ég ábyggilega... Eitthvað platti þetta smá, sko. Ég get passað undir þér, sko. Það virkaði, hvað er S? Hvað er ass? Æ, hann er niður í garage, hann draf mig. Ha? Er hann í rafters, eða? Veit það ekki, hann draf mig bara niður í garage. Það er alveg að mesta tæming í heimi, sko. Hvað er S, bro? Justin turned around, Justin turned around. Ég er aðeins AFK hérna í símtali. Ísj, hann er í símtali. Oh my god, holy shit. Það var engin niður, sko. Hver rödd? Get ekki fókusað hérna. Trullaði eitthvað S-a? Ég get með ass. Bro, what? Víst, þú ert S. Ég er búinn með það. Bruh. Já, það er bara guð niður í gras. Justin var ekki með í þessan ondisk. Oh shit, ég var í fucking seimana. Já, áttum við að vita Hvað það. var hann? Hann Var hann niður í allan oil tíman hjá pit. hurðinni? Hann klifraði upp oil pit hjá mér. Klefur hann eitt oipil á hann þá líka með þér? Ég veit það ekki. Ég horfði eitthvað killkæli, sko. Ég var bara að fara að beint í það. Það er eitthvað, sko. Fucking hell. Hvað, Bríkt er tilbúið fyrir bara mánuð? Justin bara að runga sér í einhverju phone sexy? Þú drakk hann sér? Jó. Nei. Bara að spila okkur Símtal bara klukkan 2:30. Já. Já, að sækja okkur fucking, ég veit ekki hvað. Bannið í kassel. Skella, æla. Já, skutta henni heim. Fucking hell, sko. Kunni ekki að drekka, sko. Ég skal sækja hana.
Ég veit ekki alveg með það, sko. Með þess að voru essay eitthvað, sko. Ég var að skila på KD saving, really. Ég bara, bro. Það var langt fyrst þér. Já, hann var að senda á mig. Hvað átti ég að gera? Herri, það er bara bakpúss. Við erum á, oh my god, þetta er þró, sko. Justin, hún tróða þér. Bal og dó líka svo fljótt maður, sem Matti. Þú veist, ef við óttan brýtt, sko. Þegar Matti sagði ég Það ætla var að enginn í planta garage. einhver að passa niðri, þá fór ég út frá garage og ætlaði að píka niðri og þá kom hann upp garage. Þannig að það var eiginlega þér að kenna, sko. Ég gæti þetta ekki planta strax þetta, þegar ég voru ennþá bara eitthvað að kúkast í breachinu. Það var ekki kóldra á höfum. Hvað átti Justin að gera? Á, ég var að Ég ætla að blitz. Ég var að blitz. Þeir eru með kite niður. Akkur bennið ekki kite? Hvað var það að gera? Þeir bennið Kasselin sjóð heitur. við castle. Við erum ekki að taka brýtt allavega. Það var að kæta það niður bara. Bakkaði. Svona, hann er hérna. Bordin er hérna maður. Bakkaði. Þauður eða? Já. Bordin. Það er gæði sem liggur á ping og 2. Maður hérna andá... Nei, þetta var ráðið. Breytaði. Eitt var í hallwayinu. Warp? Þú veist, það var svona flengi. Það er einn á breachinu. Má, hvað ég vík. Og ég er blenkið fyrir það. Hann draf mér, hann er ekki báðið stótt. Oh my god, hvernig náðu þetta C4? Að við töpum bara öllum fokkin rondum. Já! Fucking glataður. Áttum að vinna þetta rond. Ákvæmst að píka svona aggressive gauð, leiðu mér að pussi þetta. Já, þetta var glata pík, sko. Svo var ég alltaf að býða þér að þú myndir hlaupa, sko. Þannig að ég þorði ekki að skjóta, sko. Þú tappaði ekki hausinn. Hvað fyrstu C4? Hann bara C4-aði að því hann sá þú varst án. Já, hvað drast hann ekki? Þá eru 3 að píka þessa hurð. Tómi skjöld. Já. Þið myndu vera lifandi á þessu svona 2 sig viðbútt. Ég myndi flanka þessa guðina. Vantaði svolítið mikið í því í þessum leik. Já, bara bal og dóð, þá var þetta bara búið rám. Það er rétt. Það var bara ólíklistu gæðin í þessu kolli bara fullir. Baldur og Justin. Hvað meður? Ég var ekkert fullur. Nei, ég hætti þessu Oregon-banni. Já, við erum reyndar Oregon í síðasta leik. Fucking Emerald Plains er dagvaru. Emerald Plains er ekki maður. Það er bara svo liðið að Svenna í fancy. Ég sagði að líða það sem ykkar þetta heita dagvaru, þetta er ekki sammála eða?
Það er ekkert Action Jackson, það er bara Dagwater. Action Jackson. Leðan smikka var eitthvað Gimli. Það sé. Verið þið búin að segja nafni mitt, eða? Gimli, never throw a dwarf. C-Mac and cheese, já. C-Mac and broken ankle. Já, true, ég átti að henda því í gang, sko. Sást ekki ég sendi hérna 49ers svona hérna á þig. Að presenta CNC. Þú varst búin að senda einhver 4 á mig, ég er ekki búin að sjá það, nei. Ekki að veit, sko. Ég Já, ég er búin að sjá það, já. Ég ætla enda að lýsa henni alla Hann er orðinn healthy, ég er að segja það, sko. Náður þessu kurla. Fucking Popin líka bara eitthvað að veifa á hann. Hann náður þessu ekki. Makar ekki með síðan. Hvað er Jensson? Þeir eru allir að alltaf spóna grín. þarna, þú veist, lengst hinum minn. Nei. Mikki, haltu grín. Það er ekki minnst það. Settum... Þú ert allir mara á það. Oh my god. Við erum með Mossi. Það að koma í hérna... Tókstu? Já. Gauð niður hjá mér, gauð niður hjá mér. Æ, ég náði ekki að bandrega mér. Já, fucking ass, maður. Hvernig... Hvað tengi þessi? Já, næs og recoil. Það var í maps room, Fuck, eða eitthvað. Dráni. Hvar? Martin. Fuck, og þessi Híðin af grunn. Kurl, haldi ég að location. Það er gúana. Við kemum þetta fyrir utan, sko, ég sé. Ok, ég kemur svo. Mættir. Hann kemur, flenkar, hérna, fín. Það plassa. God, ég er komin inn á. Fucking gums á puttanum mínum, maður. Annarsson inn á. Hann er 1 HP. Ég nenni ekki að halda grín, það er ekki minn staður. Þannig ég þurfti bara að fara þangað. Æ, þú var að tala um staðin, þú var með allt drastlið þitt. Ég er bara með 1 kýpa þarna. Já, ég veit það. Ég var bara hvað að segja. Er það jag, eða? Nei. Já, það er ekki kappan, það er ekki til að kappana hana. Víst. Ha? Hurðar? Og það er rotation.
Æ, hún er bara í glugganum maður. Ég er 95 HP sko. Það er bústaðir sko. Opnuðu bæði maður. Ég er svo fucked. Það fekk skill. Jú. Komin inn. Við erum ekki minnst sko. Rætt? Já. Hann náði að píka! Guð, Thermite er listið one shot. Deimos. Map room. Ég er með meistars. Trapp, Thermite. Niður. Þetta var viffi Niður, grín. Þetta, ég veit ekki hvort það farið í hausinn á það. Þetta var geðsteikt. Þetta spila Deimos sko. Ég er banna Deimos að hana. Ram, frekar að. Eru eitthvað mikið að róma það niður eða? Var það sem bara ass og bara headið? Það er double playla sko. Hvað er það? Er eitthvað að kakkuna þetta niður bara? Nei. Hver Grímur til ég ætla að taka mute? Grímur er bara... Ég er bara farin að trýta bara eins og einhver solokjöður. Hver var hann að stóta? 1946. Nei! 1949. Hvað er þessi drón liðið svona 3 ár? Takk ég hats maður. Púðaði. Bra, enginn að taka hats. Allir að fara að koma í scuba. Já. Reyndinn að 2 að koma niður stíðan. Skjöld. Þið döður að. Ég er samt fastur sko. Þeir eru ekki hérna lengur. Hver er ekki með Hitt bíl? hérna. Komur inn á! Hann er að skúpa! Tjöld flikkaði á maður. Þetta top 10 kills. Alltaf eru bara að hanga úti þessi gaurar eða? Hoppaði niður í trends. Einn í trends, komin inn í trends. Komin inn í trends. Inn í skúpa. Frikandó. Og andra mitt. Skúpa? Já. Komin inn í skúpa eða? Já. Lokkar. Döður Annar! Hann er komin inn á! Nice. Skjöldur. Bathroom. Ég er að flenka á yellow.
Hvað er Justin, maður? Hann að flanka yellow. Ég var sæt í hérna. Já! Báðir svo í Grímur! Versta skotinu kom á þennan. Angelínus. Það er dokkbann, hann er nasty sem uppi. Það er bara mýrabann. Bílaði, Þú ert bara sólukjör. Ég átti að taka þennan fucking... Hvað IQ held ég? Með rugg og varpen. Hann spónpikaði það. Spónpika höruna. Var það vartan eða? Þetta er það. Svo er þetta með flass eða? Já, betur þess. Því að lagga maður. Hann er band að dröga. Kom nú, Baldur, varstu farin? Já, gaman. Rook it down í hodinu hana, svona ég har að fixa upp. Bandi fyrir hálfveg. Nei, ég hljópi hinn maður, hann í 90! Æ... Trúi því ekki maður. Bandi tönn 90. Já, það er svona. Það er brotið hérna með. Lagg. Ég er líka bara litt laggkeppuna, sko. Sá hann ekki. Átti þetta ekki að fara í hann eða?
Það var bara púls. Jep. Júp. Thermite. Þannig ég get bara verið ram. Þannig þarf ekki að vera í gluggan. Já. Yeah. Hvor fór ballan á? Settur ekki Claymore? Hvað átti ég að gera? Settur Claymore eða Já. covera hurna og reyna að kasta aftur? Ég ætla bara að fara með þeim fyrst að þeir voru inn og fara inn og það. Það dói það bara. Gauður hlaup í bak. Þessi svang. Veit ekki hvað þið er. Tveir. Einn er að fara í gluggan og einn er að fara hurðina. Gauja. Ég droppa bombu leið. Drapa hann í hurðinni. Nei, hann var uppi. Sagði hann að fara í gluggan. Ég ætla að vera niður. Ég fattlaður. Það var viff í haus. Gauður uppi. Æj, hann mætti til mín, maður. Gekka drón. Vá! 2 HP. Vartan er mér sko. Echo er ennþá í hetsinu. Yellow ping. Hvað ég viffa. Rook er í 1 HP. Og bridge. Já. Fuck. Það er main stairs. Þeir eru báðir Það vík er old sko. bridge. Fór yfir til gym. Aran hann, nei, Baldur. Gym. Oldbridge. Uppi. Já, Jim. Old Bridge. Vartan. Það er þessi cat. Kannski fór hann upp. Já, þetta er gym sko. Að gaur í main held ég. Já, hann er Jim. Akkur. Oh my god. Það var drón. Justin bara rúna sko. Sást inn á. Nei! Gauir, rúkinn bjargaði þessi. Það er djóka. Gauir, ef þetta er 1v1 maður einsek eftir, drepstu bara. Dukes. Hvað er Baldur gunnar eitthvað það? Já, en þú veist, ég var bara að píka main og það var sagt að það væri ekki gæði main. Nei, Grímur sagði að það var annar í
Bridge? Já, einn í Old Bridge og síðan, nei, hann fór kannski ekki upp. Eða hann síðan var eitthvað, einn í Main, ég bara ok, og síðan var einn í fucking gym og... Ég kallaði gæðin gym á fullu, ég vissi að það var að þenni. Ég vissi alveg að vera í gym, en þú veist, ég held að vera gæi í Main, þannig ég geti pussað hann á þess að píka í Main. Það engi megin. Grímsaði Main. Sam Darnold bara kasta darts. Hver er Sam Darnold? Hann var í Vikings og er komin í Seahawks núna fyrir Gino. Hver sem var í Búinn að kasta hund. þínu liði? Gaurinn, nei, Gaur Grímur er með fucking treyju á hann út og hann vann mig í fucking playoffs. Nei, hann var í þínu liði, Panthers. Nei, hann var í Nei, hann var í 49ers. 49ers. Sam Darnold var víst í Panthers. Hann var í Panthers, já. Já, en Grímur tók fucking treyju af honum fyrir Já, að gera Panthers ég man ekki treyju. hvað hann gerði í 49ers. Brock Purdy middist eða eitthvað og þú þurfti stið með Purdy og Darnold kom inn og voru að fýta Ayuk. Purdy var aldrei að gefa Ayuk. Já, bara jálaður. Þú bara keypti treyju. Ég líka vann fantasy. Ætlaði að hengja þig, Er ég að vera að köpa Hunter treyju eftir þetta síðan að... Það var bara að renna hana, Ég ætla að Ballo ekki reinforsa. Baldur ekki. Baldur ekki reinforsa? Þú ert magnað með þetta Capcom pick. Er það bara svona one per game, svona test the waters? Já. One per game. Spilaði hann tvisvar á hann? Nei, Grímur alltaf... Já, ekkert síðast leik. Ég mátti það ekki. Jú. Hvað er Grímur? Það var pikkan. Svo þú vilur hann ekki? Ég held að ég, Grímur og Ballo erum búin að pikka Capcom saman svona 10 sinnum. Já, ég líka. Sér hann ekki rótið hérna. Já, ég er ennþá að reinforsa, Rótið hvar? Við skal taka það. Nei. Fucking Twitström. Það síld. Já, Twitström. Sér hann að koma? Tók hann. Þetta er gott að hann tók ég þér allavega. Jep. Er ekki Thermite bara með 2 eða? Jú. Ok, já, hann er 1 yfir. Það var hatchinu, sko. Er það núna hedginu eða? Veit það? Hreitt spún. Ó, neitt á þessu. Síldi í hérna megin. Sér hann komin um megin og Nei. hvað það pí? Svenni! Ég var akkurat að skoða Blue þegar hann kom, maður. Bro! Akkur þú þarna, maður? Ég ætlaði að píka bara niður, það var bara komin geðið langt niður megin. Sköldur að koma. Er þetta gaur sem að liggur hérna? Æ. Sköldur í megin. Hann pússa mig, Monty pússall komin í church. Ó, fuck.
báðir. Ég var ekki að búast við þig, ég ætlaði aðeins að píka bara í blúmar og síðan varst þú að vera á trepin bara. Fucking scammer. Main. Þú ótt fór mikið yngar flekki 3 í honum. Já, ég er komin í megin. Bot fór enginn í Kapkan. Nei. Hver hefði ekki það trúið því? Hvernig ég flók í baki mig, get ég gillað honum pungin? Gæði hann bara reach around. Hann bara þekkir your ways. Já. Hvað spyrt mig um að koma að vinna á morgun? Ég var bara ekki að herra, ég er bara að Premier League, sko. Við erum ekki að vera tím, við erum ekki með mýru. Við erum í Kassel. Já. Það nú. Þið eru bara eitthvað sólokjúars. Guðs, Já, við erum að allir passa solo bakið á okkur! Nú vængjumnisk. Hvað er spila? Bandit. Skal kasta fyrir þig. Mamma, þessu er fyrir. Herri, þú mátt gleyma þig. Okkur var í Forza, það er ekki mýra skilt, sko. Erum við með skjöld eða hvað mikið? Ég veit ekki að hólu hérna. Gera hólu fyrir mig hérna á Space-hólu, eða á Space-hólu, svona á vopn. Ég veit ekki hvað. Bó! Það get ég ekki það. Mikki, hvað er skjöldurinn? Í rödd! Já, hérna. Ekki það, sko. Já, ok, eigum við að halda bakinu þín ekki? eða? Mínu! Klass. Þeir eru að koma í garage. Tók Hvað er þetta? Já, tvistrónir í gym. Bara í mute. Sköldur það þessu? Ég tók Kristján. Já. Fucking Blackbeard. Mainst er þess að það er ópen, sko. Upp í Hudsonu maður, í herbygginu hann. Hann er víkali. Hudsonu! Fór í fróstrappi. Mike. Hann er í cash. Já, annar í headsunum, bro. Það verður 2 í headsunum. Já! Holy shit. Hann er bara að meina skildi. Spiluðu ekki bara Legion í Cash. Já. Þannig að Börn sem Blackbeard maður. Blackbeard. Ég er að fara að fá blitz á okkur. Fjú skjöld. Ég ætla bara grímurinn is prime. Við erum Þeir ekki að vera hendur í Yes. frostin. Cash Reno. Nei. Grími, gef mér Lísjón, ætla að spila í Catwalk. Ég ætla ekki til frostin. Jú, ef hann rossar upp maður Ég skal setja og það ég er frost. og ég er að trufla hann í þarna Catwalk. Þú ert bara ekki team player. Hvað er ég að spila? Kakka. Kapkan. Kapkan af blitzin.
Fucking bjánisk. Fucking bjánisk. Sætti hérna, hvernig vil? Ég hendi bara Lísson. Varstu spottaður eða? Nei. Damn. Åtta niðri. Þeir eru með fucking blitz. Þú með Lísson. Ég held með kappi, sko. Hvar er? Frost. Hvað helman? Hvar er þessi Twits? Var ykkur frost? Já. Var ykkur construction? Hann kom upp til ykkur. Veit. Hvað það bleið? Ég bara beigði að hann fyrir fara í. Kjaftaði. Gauður, ég vissi af frostinu, heldur ég sé heimskur eða? Skal svona horfa á hann. Jú. Að hóla hérna. Þú veist þér Það alltaf er bakið á þrír ykkur. Eitt er upp á takinu. Droppaði Stokk. hjá... Í Jim. stokk. Já, fyrir ofan gym. Fyrir gym, fór inn í gym. Hókon vil helt eimaður. Einn í gym. Game construction. Fór inn í frosti í construction. Já. Já. Drapa hann. Construction. Hann down. Ok. Hvar draf hann, hvar drafaði niðri? Hjá Redgrimur. Hann er ekki down! Hann var ekki down! Hann 10 og P eða eitthvað. Það er miða Já, gaur í garage. 10 og P construction. Ég var að Þetta var eins og hann var að skríða. Ég er með frosti í redd. Kemur garage. Red, Hann skaut frosti þetta. hippaður. Svo, já. C4. Oh my god. Nei! Hvernig undum við þetta ekki? Það er grímur kokkaði mig. Á hverju dó þessi eitthvað síðu fórinu? Það var ekki lent í hlýðun á hann? Gaur, ég var á dróni, maður tuttu verið að 7 þarna upp í catwalk. Á hverju dóið allir? Það var fucking 5-2 sko. Spurðu grím. Það var alveg eins og orðið down, sko. All down. Þeir gaf okkur ace. Curry Gurnsson. Hann var... What? Þetta var að laser á það. Hvað er líka að vera niðri? Hann er ákveðlega hár.
Túrboró. Way. Hvað er hann ekki klass, gæðin? Bandi líka. Asami. Hún er shot í Asami. Hann er bara að fara að túbra og ég þarf að bíða að þeir taka grad. Jöp. Það er enginn niður þessu. Hún er hérna. Hann er að bandbyggja. Það tappi hana. Þeir eru með auga á mér, sko. Hvar er hann? Ég fór í frostra. Oh my god, ég sögði nokkuð hér. Hver? Meina? Hún er eitt á B. Fuck, maður! Hann trykkaði þetta ekki, idiotinn. Fíla það. Lísa á niðri. Já, hann er inn í stokk eða eitthvað. Þurfum að opna það. Gauð rödd. Geti ekki plantað default eða? Það er gaur á ping, 4 ping. Plantað þú Grímur. mig. 4 ping. Hvað gauð rödd sko? Það er smúk Hver? eða? Gauð, þið getið auðvitað plantað, sko. Skal... Default. Eitt gaur í kass. Hérna var redd, sko. Á sama staður, auðvitað, Grímur. Getur ábygglega að fara í garage, mikið fara í garage og... Hann er að planta default. Plantið í kass. Senast kass, púsar inn, púsar inn, Ó, púsar hann inn. draf mig, hann draf mig. Ó, hann á mér! Glugganum, glugganum. Það var opið í prísið. Hann er að púsa kass. Nei, hann hætti við. Það er allt claymore líka. Diffusar, diffusar, diffusar. Nice. Ég veist ekki að það er svona léla opið. Veistu hvað ég gerði á Red Bull á? Skaut svona fucking... svona slökkustæki. Það var það ennþá. Já. Fíla. Ég var bara hlaup inn eins og einhver bavían eða? Loving can hurt. Já. Loving can hurt. Ættu ekki að gefa þeim í Sami og taka kætin frekar eða? Jú, grunnlega. Bringum bara EMP. Já. Við fara niður. Já, bringum bara EMP. Kæti bannaður. Ó, já. Já. Ég held að við bönnum fucking að Sami. Ég líka. Hver fór last minnið á kæt? Mick Bay. Ok. Spilaði bara á Blackbeardsunni. Ég er búinn að rocka Blackbeard þarna no-scope að ég setja scope eða? Já. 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 Ég spila alltaf scope á, spila alltaf íkokkin á, sko. Hæ? Já. Ég spila Fat Hollow. Það er alveg, ég spila alltaf Fat Hollow en ef ég spila no-scope þá er alveg góð 0,40 Hver sek. spila Fat Hollow? Ég ætla að prófa no-scope áttur. Það er aftur með túbor og það voru að kveikja fyrir aftan hann. Hvað meinar ég? Hann kastaði bara langt frá. Þessu Spila bara bara- Kali. Spila bara Twitch. Kali, ok. Aftur að Sami maður. Hvað okkur Kali? Tekur hann bandið þig, getur þú ekki sett aftur á?
Já, ok. Spánaði vitlaust. Hann er ekki svona með bandið og ég hata hann bandið. Jep. Æi. Hann vissi að ég myndi gera það. Ja, Það senda á niggar. Mikið. Gjörðu það. Ógeðslega görur það. Já. Nei, ég Snúka niður hjá stokk. Það er blú. Ég flassaði bandið. Og tók aftur af! Ja, frosið, takk skjöttu, að þér. Akkur skustu ekki niður? Svona settu drón í rætt. Skaut niðri. er ekki með drón. Það var að virka Tókstu núna. Tókstu eitthvað? Já, sjokkvæðir og sjokkvæðir. Það gauðir í rætt. Þú ert lengi að springa maður. Er þetta... Frostið? Baka cash. Oh my god, Rúki down held ég. Bandit er down held ég. Já, bandit, já. Hvernig drap þetta mig? Hann er down í garage. Þeir eru með Rúk. Pigs Já, Rúk. fokkin helmaður. Hvar... Og niðri. Var einhver uppi eða? Nei, enginn í mig. Nei, ég tók allan. Sástu þetta grímur eða? Já, hann bara fucking... Oh my god, sko. Gauð, þetta er svo bullshit! Krátsaði. Á, nice. Já. Construction. Inn á bomb. Put any cash. Construction cash. Gauðir, akkur náði ég ekki bandit? Já, ég ætla að ná að fucking detta þetta C4 því ég er down. Svo heimskuleikur. Og pluss það að C4 var bara lengst í burður á mér. Ég var bara turbróið fyrir mjög ótæm eða. Já, Mátti ekki banni ótæm. svo gáður. Endur að banna núna. Ég ætla að spila Blackbeard og fara í tunnel. Það er dört. Fucking arise. Loving can hurt sometimes. Hann vissi að ég opnaði hana niðri á garage og fór í gluggan í fucking bedroom. Faggot ass. Opnar ofan hacks. Já, ég Faggot dref. ass. Það er sama ég... Við getum ekki að drepa hann maður. Þetta er við Þannig að opna dört. Já. Ray. Er hann ekki liggjandi á mig?
Það er líka soft í bar, sko. Með castle. Öll þetta sem eru soft, sko. Hvað Ráða fór þetta, Ísak eða? þá? Já. Þeir eru með setup í blue, sko. We ain't going there. Bak boxin það. Það er stannar, fyrstar minn. Bak box. Ég dróna... Bara. Uppi. Oh my god, Mickey! Hann er Já. bak boxin. Það er fyrir mér. Djúvillig maður. Enda ping. Just er hann með bomb. Hverju getur droppar og bara planta, sko. Er hann ekki baki box? Ég er í tjörn. Byrju. Jú, hann er þar. Box. Bak boxes. Baldur hann veit ekki að það er, sko. Jú, núna. Nei. Boys. Kvír. Gaur Mickey kakkaði mig, bro. Nei, tjekka YouTubeið. Akkur ertu ekki löngu búinn að drepa hann? Af því ég var að fela mig. Við erum án tjóks á móti 4-2. Það Já, ok, eða ekki. Það er lígi. Það voru ekki lungu komnir og allt sæbra í svona mínúti. Ég er ekki að droppa niður og klíðra það. Og þú bara sagði það ekki. Ég var Ég enda sagði, fyrir kitchen. ég kom inn í church. Gaur Mickey bara leiði smók, hann var að beita mig. Tjekki YouTube. Já, hvað sá ég þig? Hvað er það, var niður eða? Unnum bara niðri, sko. Hvað var ég niðri? Ég varst ekkert að spila mér og lest. Ef við að taka headsi núna. Þeir náðu ekki svona tjeni. Ég tók það síðast. Kominu í main og Svenni mista aðeim. Ég bara misti ekki að þeim, ég draf bara 3 í main, eða 2 í main. Já, sem draf grím. Já, en síðan tók ég hann. Hvað var ég að beita það grímur? Ég rétt sá hann á hann í drapan. Þú lítur að hafa heyrt í honum koma. Nei! Kjaftaði. Það var litlu lætin hann það, sko. Já, beitaður, sko. Já. Þrír! Það var bara að tapa þessu samt að... Já. Nei, besti gaurinn var að lífa. Ekki róma, maður. Já, heldur Spila mig bara ná. Já. Ég ætla að róma með kætt. Segja svona eins og það myndi koma eitthvað óvart um þetta gera. Já. Einn er úti hjá fucking garage. Já. Hann er bara snöðið kýra hann. Þeir eru að stela maestróið eitthvað með þér. Já, Eitt komin í mainstream, seldi ég. Það eru tveir. Stáluðið maestróið eða? Það eru alltaf tveir hann í garage, Róa sko. Uss. Hann er í main. idiot. Eru með eitthvað í blue eða?
Kemur Grats niður blúvöldi. Hann er 1 ping. Hinn droppaði niður. Droppaði Oilfist. oilfist. Damn, hvað ég fucking... Þetta var svaka fucking killsk. Oilfit og... Új, the fuck? Hann stál myndalninni. Er þetta með impact fyrir hana? Já, það er C4. Það er einn í oil. Oil pit. Nei, þetta er úr stíganum sko. Hann lá í oil pit. Þeir eru með fennir í oil pit. Það er dánaldið. Jöp. Þýðist þið líka að hann. Var hættu þessi í voru eða? Pingaði og drapa bara, kongur. Algjör kongur. Túbor bannaðar. Akkur að banna Turbaro. Sagði ekki. Það er ekki hægt að banna í overtime. Sagði það. Þeir eru ekki að vera upp með enga túbarask. Hvert var það? Niður. Slátra Það niðri. Potcher. Jim. Hvað er Blackbeardsinni? Bila þrás. Mér langar að henda Blackbeard, mér í Fuse-sköldur, gott. Blitzsköldur. Mér langar að henda mér í gott þarna. Elite-fuck. Lítrak. Nei, fuck maður. Aaaaah! Ég var sjóð heitir Blackbeard um náðan, sko. Rauði. Bara ekki upp sko. Ekki með túbró. Við erum núna helvítisleik. Við erum aftur með Asami, sko. Við erum allar að ná að opna. Það er 100p. Bara eins og í hintuðskiptum. Byrðu akkur að náðu að opna? Það er ekki túbor. Hvernig gerst það? Hann fann drónin aftur, bre. Ekki deyja, Grímur. Nei, hann er ekki að gera það nú. Nami. Hún er hér. Ég er hann búinn að setja á það. Já. Hvernig dróna? Á ping. Er eitthvað niður í Grats eða? Ég veit það ekki. Já. Það er rauð í með þessi byrj. Fucking gauri niður í Grats. Hann er weak fucking Asami. Já, ég ætla að kveiki í honum. Baldur, fylgstu með? Það byrði þessi rauður. Guður rödd. Hvað er hann Ég búið með fucking, ég veit það ekki. Vá, hann er lengst vinstra með eins. Æ, það gur niðri líka, maður. Kemst ekkert inn. Ég er 20 Ég er weak ass. Hann er að hotna hann. Vá, hvað hann víkaði með maður. Hvað er þess að saman? Æ, ég er í hólinu, Svenni. Asami er ekki lengur í grad sko. Hún hljópi burtu. Ég dána hann held ég en... Tjöfull er ég weak, maður. Er
hún down eða? Hún var í hotinu hann að hæra mig, sko. Asami er ekki lengur í grad, sko. Hún fór inn í Cass. Draf mig í Cass. Sami dead. Þetta skótið drall í rödd, það er gaur í rödd, sko. Niður í grads. Erum við myndað alveg? Þú voru að hreyja hann aðeins. Það sást hann! Hann er down, hann Oh my god, pekkaði hann pekkaði sig upp í rödd. Já, hvað er Svenni? Ég var að setja myndavél maður. Æ. Þetta myndaði fucking hatið þessu. Þið voru að chilla smá. Maður þarf aðeins að skoða baki á okkur líka, sko. Hann var down? Já. Já, fyrir svona 2 mínútum. Nei. Okkur leiðir hann að pussa mig. Ég bara ætlaði ekki að pússa lengur í garage þegar ég var búinn með grænsirnar. Hvað ég vera? Ég veit það ekki. Frost. Nei, það virkaði vel að vera jára á hann. Er Frostgaurinn ennþá að spila? Eða skjölda baldur? Já, hann fer ekki í hann áttir. Jú, já, ég ætlaði að fara hvort út af þessu, sko. Bondi. Ég ætlaði að segja eitthvað, sko. Það sé hann beið ég. Þetta er samt 2-7 eða, sko. Já, sant. Confidence. Baldur er busyasti gæi í heimi, sko. Hver á að vakna núna? Mamma mér var sem hringja. Ég skellti bara á þessu. Kom í glukkan. Hann er bara bakinn þessu. Þeir eru að dróna bedroom, koma niður hetsið. Droppaði hetsið. Kemur hinum meginn. Oh my god, ég var að fucking Nice. klúra mér. Annar hann að Grímur held ég. Grímur, hættu! Allar að síðasta, Aras. Gleði líka í hetsinu. Nei. Ég ætla að rössa hann. Við skildum eftir í 1v2 við hann. Hann er að save Kate. Save Kate. Grímur, ég er að fara að tappa þig. Akkur. Það er inn að fucking heala, bro. Já, hann healaði mig. Já, fá hérna. Ég er að horfa á hann. Ég er að horfa á Simon. Ég er að senda hann, sko. Bra, hvað skaut mig? 376. Baldur, held ég. 328. Motherfucker. 328. Hann var 40 því. Hver er AFK, sko. Eru gleða? Það er bara Ég er komin í enemy territory, sko.
Hörru, reinforcaði. Ég þú ert á mig. Já, dýpin enemy territory hérna. Ekki segi grímurinn. Hann var að víka mann til að geta híla mann. Það er ekki að víka til að geta híla, sko. Þú varst að skjóta okkur mikið. Við erum ekki Nei, skaut þig. Svo JT alltaf að skjóta með myndaðan, ég tapa hann í fótinn, hann eða þér. Ég átti að skila MVP fyrir þetta síðasta rand. Jú, já. Hvaða rand? Síðasta rand. Já, kurl skuldaði þér það. Kurl? Glad. Come on, Loriano. Don't fucking hit him, man. Hvað mennur þið síðasta rand? Þetta hund? Hvað? Það var hann bara að sniffa fucking pennisk píku hérna. Yeah. Hvað er rand? Síðasta rand, hvað var það? Ég veit ekkert hvað hann að tala sko. Hvað gerði síðasta randi? Það veit enginn. Já, ég man það ekki. Herru, Castle'n er á afslætti sinni. Það Er ég að fara að henda mér í hann? já. Sen þið spilar ekki að byrja með black eða svart sko. Ég er á þreyttur. Líka. Sjafnumbrúðarleik mætti fara að klára þetta, sko. Óli Píka. Gott með ekki skíla að vinna leik. DT bara klotsa hann igjen. Við erum að spila með því en að skjaldabaldrinum. Erum að fara að banna alla skildi bara. Nei, spilum bara Clash. Það reyður ég alveg til í einhvern... Hvað var hann? Blackbeard? Hvað Það var var hann... Já, hann er Blackbeard. Blackbeard glatar undir klass. Nei, við erum átt í. Ég er svona eitthvað að spila klass þarna uppi, sko. Ég ætla að spila klass. Alrighty then. Skjaldabaldur. Skjalda Guðjón. Grímur sagði það, við erum að spila á það skjaldabaldurinnum. Okay. Ég sverða. Herri, það er Kakan take back. Kakan Kakan lockdown. takeover. Já, take over. Ó, flokkin, næ, punktnum hérna. Yes. Flick that bean. Okkur náðu Justin ekki þessu gubbandi gillu. Við erum bara með æðin á titlingum. Ég var svona kæra kellu og hún gubbaði í bílinn minn. Og það fór sko ón í belti, ég ætti að rífa upp sætin í bílnum. Það losnaði lyktina. Þrífa Erum við ekki með rotate eða? Ég er með. Ég er með. Með Lucy er líka með. Já, just... Ég er bara að fela klassina. Þetta er headhole hérna. Fucking. Oh my god. Fucking klóra mig. Ég trúi því ekki. Main. Já.
vibes. Luggage. Við erum neðan pörskúpa. Probably ass. Main uppi. Dör. Ég gegnum vegginn að því ég er bestur. Luggage. Annar luggage. Oh my god, Sense tvö luggage, svona eða kills! Hann er úti. Hljópinn. Digga 60 uppi. Hvað var Nei. ég? Aqua. Já, ég veit ég er úr það. Hún er vík. Hver er vík? Þráttu upp í eða eitthvað. Tjekkið fucking YouTube maður, fuck. Luggage. Getur komið 90. Droppa niður. Droppaði kort. Getur komið í bakjá þér í blue. Ég er með myndal blú. Kemur í blú. Pakkaði. Tinka þessu. Kemur tilbaka. Kemur tilbaka. Oh my Hvað god. var það að gera? Akkur þorsti. Hún er komin inn á. Oh my god. Hver bjargaði? Þú væri okkur í gerðir þess. Ján Dukes! Það er fatlaður sko. Ég held að væri dauður sko. Ætlar Tekur til ekki damage. þess að kakka hann aftur eða? Þú væri dauður í kappum væri ekki hana. Hvernig dó Justin? Við sögðum við þig maður, hún var að koma aftur upp blue. Ég veit það, ég ætla að var að óver synga Justin eða? Ég sá það ekki. Justin var bara hluti burti sko. Grímur, dissa að kakka hann aftur. Já, þegi! Fucking kakkan. Þú mátt sjúa mikka núna. Ján Dukes. Drullar á þessu Desti. Þú mátt guppa á tillíkinu, sko. Það er Capcan Lockdown núna sko. Það er frótlagt á hann. Nei. Voru við tísaðar. Bjargaður og vort að tísa. Ég hef alltaf drifið hann. Já! Ég verði að teka YouTube og tökja kills hann. Það var bara ekki einu vex. Wow. Grímur, Ég er bara í róndi. þú voru að skoða kakkan Lockdown. Já. Finale, bro. Dróstu þennan? Já. Já, sæll. Þeir að koma í office að þessu. Þeir eru með LNG fyrir þann service. Hvað er þessi myndan, maður? Kitchen klukkan. Sunrise.
Sunrise. Já, hurðinni. Blue! Hvað er kurl? Blue. Ég hljópi burtu maður, ég var Hvar er Blue? Já, barnum. Ég er að Svenni er að beita mig, sko. Taka Gauð, barn. ég hljópi burtu frá Blue. Já, það er Blue í myndalina. Ég held að Gauri White. Já, Gauri White. Gauri White. White og Blue. Stígan. Kemur inn. Blue. Hálfvegi. Oh my god, ég fyllir, gauð, hann er Við one erum shot. að fara að tapa þessu. Blúra er one shot, sko. Eitt, sko, please. Þú leiður hún frá Blue kurl? Gauð, ég var drónar og ætlaði að hlaupa bara í sörf. Blue held ég, blue held ég. Já. Já, ég held að Blue. Já, Sunrise. Svo Spawnful Við erum Dawn. með Blue, við erum með Blue. Kemur Höruna, höruna, kitchen. Feldið bara að það var að opna höruna. Ó, það er Drón. svona. Gaur, hann veit ekki að það er. Farðu þarna. Ó, það er ekki gaman. Hann er aldrei dróna. Hættur að dróna. Hægt dróna. Hann er píkið það. Hann veit að þér. Eða nú? Hann veit Nei, það. hann veit ekki að það. Kemur. Oh my god! Já, ok. Vissir á bombunni, eða? Já, ég vissi að bombunni, já. Oh my god. Ríkti ég smá í pungin hérna svona eins og ég var bara að klúðra lífinu ykkar. Þetta var tæpur. Þetta var brundbrækur, sko. Brundbrækur. Þetta var aldrei að hætti, sko. Nei. Var 100 á P, eða? Arúni tekur nú leik. Já, ok, ég var drónar, ég bara hljóp og tók hringinn, sko. Herra, mínustrætt í pent, strákur. Já. Það var það ég er. Nei, ég er að playa bandið þetta bara að halda VIP, það er að reyna það. Új, maður. Alltaf reinforsa hérna. Ekki eða. Á, geta ekki. Það er bara soft mér á ykkur. Það er alltaf öllslis. Það Það var soft. er langt sín ég gerði, sko. Takk. Office. Oh, shit. Þú bara Aldrei. hættir ekki. Já, ok. Aqua, Twitch og... ég veit ekki hvað hérna var. Blinka. Ok, þeir eru bara komnir. Vans, það er hvernig komið. Ertu með Aqua höruna? Luggage. Nei, þeir eru komnir hérna. Tveiping. Niður, oh my god. Það eru tveir hann, einn í white og einn í aqua. Hann dropshotaði mig. Það eru Hvað eru þrír í í bak, kóp, eða? Miki. Komin í VIP. Já. Hvað lokaði ekki hurnabaldur? Já. 3 the wallaway, 3 ping. Sást hann? Goddammit maður.
Voru hann hrætti? Loving can hurt. Já, tjóks, glataðir. Var ekkert klassplay í bakkarna og eitthvað? Svo voru alltaf með. Já, við hefum að gera það. Klassi bunnið? Já, eitthvað. Og var klassbönnu? Já, ég hef alltaf spilað hana, sko. Það var bara enginn með bakið okkur. Það voru bara deyðir. Hvað var að gera? Jú, ég á með bakið, það var nú leitt. Með þessa spurningu. Hvað var að fara að gera? Já, það pratar mikið að segja við fyrir Ósa í bak. Já, ég var akkur að segja það, sko. Ósaði bak. Já, glýmur. Er að fara að gera það? Já, hendur í Ósi. Þetta er bomb. Já, þetta er svo gaman. Gott play. Spíkluð þrammur maður. Varst það að ríða það? Já, fyrir 2 dögum, ég ekki fara í styrti, sko. Þetta er bara Gætti með titlingin í pók og puttana? Jep. Ég sniffa pungin bara á svona kortsfresti, sko. Er þetta pungárið þín sem þú ert að sniffa það? Nei, þetta er hérna... Já, ég seti ríðulíktin í hérna... Er sama lykt á punktun og slóka? Þess vegna það er í honum. Gauð. Þannig kann kannski slopp í svoandi. Jep. Erum við fennur? Og það er gaman á Deimos. Hvað fyrir Deimos? Það er ekki svo strattið. Ég fyrir klukkan. Mér vant að Baldur, nei Justin, getur claimur að húka Balk. Oh my god, sko. Ég er ekki að fara að gera neitt, þá Svenni kemur og horror á mig í glugganum, sko. Ég er að fara hérna nómata hjá Grímo. Ja, þetta er bara strattið, ég er Nei, pík bara. Justin er með claimur á það. Sami Aqua. Guður. Valk hérna, niðri. Pæli að Deimos trakka Valk. Valk er í Sunrise. Já, hann var rún í stratt hérna. Hann tekur bara skjöldið niður ef maður neytar. Hvað er það búast við? Ég veit það ekki. Hvar er hann? Hann er hægra megin. Guður, hvað er í gangi, maður? Hann veit það ekki hérna, hann píkaði. Kemur hann á þinn? Nei, hann stendur ennþá hana. Ó, ég er fastur. Klukkan. Gauir, hann píkað Lion. Hann píkað Lionið! Guður, það er eitthvað að skjáni mínu. Það var þá bara fucking farið í black screen. Við vorum bara 2 í þessu stratti. Eða 3. Passaði hann með valkmyndal undir hérna á borðinu. Sér það? Já, neitt það bara. Já, Justin Valk er 40 OP. Oh my god, hvað er það að gera? Veitu, það var ekki bara að bjarga mér. Þú var C4. Já, ok. Guður, það er eitthvað að skjánum, sko. Veitu. Good luck, it's... Ah, how cool vibes there's 40 HP. Oh my god! Nej! Ah, the fucking get the kill! Fucking... það var ekki bjarga mér. C4 neða frá.
Ok, ég var alltaf á black screen, það er eitthvað fucking HDMI-inu mínu. Skjákortinni einu. HDMI. Skjákort. Oh my god. Það dettur út úr þetta. Þróaði mig svo off þegar hún pussaði læginu, sko. Hvað helst þú búinn að tísa hana? Ég? Grímur. Já, ég var að halda engulis og svona setti bæna ball á læginu í gangu og ég fór hans nær. Ég ætla bara að rossa hana. Svo bara pussa hana. Svo var hann bara í vortu við að vera hnífið í brottuna. Það með mýri. Þannig að Rín fór svo uppi, maður. Shit, rímanni. Spilaði Heartbeat-i? Nei. Ég voru að taka báða veggina bara, sko. Vinstra og hægri hólu. Klappa þetta. Vá, hann mýraður hann í betlum. Hann er í VIP. Það hleypur út. Hérna megin. Ég er ekki með drónsk. Hálfinu. Hann er það... Hann er það inni, sko. Hann döður. Ok, hvað svo? Vá, Dr. Vittu er Ok, cool. þú ert vængifinn, sko. Vittu ekki cool. Það er ekki. Sérna, tilbæðin. Hann er búinn að fucking C4. Nei, hérna. Það var hann ekki. Púsrök. Já, fór tilbaka. Hann er ennþá hérna. Tveir báðir, einn í hann að biljast. Við höfum bara papp. Mikið getur kannski hoppa gluggan bara. Bara planta mikið. Mýra er hjá kitchen, þú verður Oh my bara God. service. Haldið bara hérna fyrir ofan hérna gluggan. Mikið, hvernig fara? Það er service. Á, random í gegn ykkur. Legion er ekki með fuck, nei, bitch er ekki með líf. Það var stund eftir. Bitch er legit. Það er rætt þetta er. Boys! Þeir koma bara tveir og pussiði, sko. Ég er bara bandið bara.
Það er einhver að claimra hurðina á Ronaldi. Mikið beigir að Claymore eins. Hvað er hérna niður? Það er að hýpa hana tryggja svona, þetta er bara átt að vennilega. Hvað, bara 6 og 6? Nei, hvað er það? 6 og 6? Bara 4, þú veist. Bara 4. Að taka banditið af og eitthvað. Já, hann taka þetta af. Það er eitthvað í bakið, eitthvað djúðir. Hann var bandið. Svo setja á, setja á. Hvað, 4-4? Já. Ljótur. Kveiktaði. Ég er búinn, sko. Þú alltaf lengi, sko. Það er enn þá nenni, sko. Píkaði hérna á höruna. Ég ætla að pússa upp með skjöld. Ok, þeir eru hærri með við, sko. Já, ég veit. Hann liggur á ping. Tratt á. Hæ, Stenni! Æ, hann er í Ég ætla að hólfinu. glíma með þetta. Ná, hann draf mig, nendi. Ég skal myndi sjá mig, maður. Ég veist það væri kúlar, sko. Hann var greinilega mættur hann. Ég er að followa þig. Hann myndaði lakka bak við þessu. Það var bara klotskú. Var hann ekki með neitt, eða? Veitu hvað gerðist? Ég hljóp bara inn á eftir þér og bara tekinn. Af hverjum? Kite. Ég var ekki krátt, sko. Þannig að hann bara plaffaði mig, sko. Af hverju beist ekki eftir mér? Já, ég átti að gera það. Þetta var bara slæmt hjá mér, sko. Varstu komin innbóttir að? Nei, já, döður glukkan. Leiðu þið sá bal og taka bara dúta þarna í pen, þá bara ok, ég var bara að pússa inn. Ég átti að kránsa bara því ég pússaði inn, sko. Það var stundum pleið, sko.
Hvað er JJ búinn að nefna plötunni sína aftur upp á nýtt? Hver er JJ? Justin Jefferson. Nei, JJ, Kanye West. Ég bara hlusta ekki. JJ. Hvað mann almáttur. Hvað ertu að tala um ég? JJ. Hann búinn að breyta nafninu JJ. Það er 2 Já, J. guður. Á maður að vita það bara. Já, maður Já. veit það. Maður kallar hann bara Kanye. Já. Hvað heitir platan hans núna? Þannig að fyrrverandi sem hann var að misnota. Nei. Örugglega eitthvað Heil maður Hitler. Women are weak eða eitthvað djúðlinn. Fucking rottu gæði, sko. Það er alltaf tribute fyrir frændans. Já, ég þekki bara frændans. Nei, ég er bara að segja af hann að sjá hann tilíkin. Hann skýrir plötuna Cock. Þetta er eitthvað svona Mikka Bay húmor. Já, Hann skilur plötuna Cock. hann gerði það. Það er ótrúlegt. Ég er að fara ekki blasta þessi, sko. Þegar platan gerði það. Ég held að ég hef ekki hlust á eitt Kanye West lag. Ég er búinn að hlusta á hann að vera að sjúga frá Jú, er ekki þarna Kanye West lag, er ekki þarna þegar hann var þarna í Minecraft þarna átvitinni, er það ekki Kanye West lag? Ég veit Ég held að. það. Líka Runaway. Geðið lag. Það eru niðri. Nei. Hann er alltaf bara nægri, sko. Já, ég hata mútið að minna yfir. Allir þessi nærri eru bara sjúgun hana. Það er bara staðfest. P. Diddy, Kanye West, fucking Will Smith. Ó, Gísli Gerrar. Skal taka þetta af. Þeir eru að pinga á vegginn á þér. Svona, hann er í gluggan. Forseta. Ok. Við gluggan. Ná, bara eru megin, sko. Kíkja gluggan. Pík gluggan. Já, hann var bara megin. Stíðan. Það er bara spónbyggja að gluggan. Það er hægra meginn líka. Það er bara í glugganum. Er hann ekki vinstra megin eða? Hann er í gluggunum. Hægra meginn. Bara í glugganum. Já, sjáttu þér. 50. Það er hann ennþá þarna. Nei. Ég er inn á... Gauð niðri, Grímur. Gríming. Eitt niðri. Ég fuck, ég er búinn að gleyma það. Mikið, ef þú fer í gluggan, þá getur þú að fara inn á sætið en JT er, sko. Það er bara hægra meginn. Eða getur líka ábygglega að fara í blitzi bara. Kemur CC Stairs, komur inn og Grímur. Fatta- Og fatta fjölbygg bara. hérna í litla herbyggi, döður. Új, bara það. Hæra megin við mig! Brýtsinu. Hann innpastaði fucking... Plantaði bara, seti. Plantaði. Vekkurinn. Já, hann er alltaf, hann kemst ekki. Já, mér. Kíkja.
Komin í litla, komin í hana hitt herbyggið. Bólna. Hvað heitir? Hoppaði. Hoppar! Nice. Allir á YouTube núna og horfa á killið mitt, sko. Þú vilt ekki bara að ég kem heimdeginn fyrir ykkur að sígu? Jú, eiginlega, sástu þetta? Nei. Tjekka þetta. Svo ákvað það bara að planta í mest wide open stað í heimi. Já, það er mér bak, ég ætla að vera hinum megin líka. Hvernig á bana? Hvernig á bana? Gója. Gauðu bara. Svo tjekka killið, þið fljótir, strakkar. Banna Nei. blappir. Svo Nei. það voru að púsa blú eða? Það meina að ná því, sko. Ég er að pæli ef hann er ennþá í catwalk, ég er að pæli að bara baula á hann, sko. Bara taka bak. Taka bak. Kom með sjotti í glugganum. Hvað fucking visla er þetta? Bráður. I'm a sick fuck, I like a quick fuck. I'm a sick fuck, I like a quick fuck. I like my dick sucked. Hver syngur þetta lagið? Kanye West. Ég. Ég. Kínsk. Hann er frekar rann á þessum leik. Já, ég vona það. Það er spawn peak. Ég er með hann. Já, það eru aftur uppi. Það er held ég að vera niðri. Hann skrýður hérna inn, maður. Þú sjá það svona upp að þau castle. Ég ætla að opna það með Sofíu. Lýsir hérna. Dokkin er Varvík. Gaur! Fuck, hvernig er hann að skjóta mig? Fucking kamli. Hvað er að taka? Vegginn eða- Ég takti þetta, vegginn. Gaur í catwalk. Já, ég er að púsa blú. Pink. Það má loka fyrir katt. Það er afning gætu. Sýtti baka pillarinn. Nei, hann það sem lútin var. Eða sem að Gaujan var aðan. Það sem ég, já. Hjá mér. Trúi ekki, hann er 100. Trúi ekki, hann er Við maður. hann er 60. Plant, það er mikið plant. Þó hann dánaði mig þegar hann var að reyna að skjóta þig. Ég er að planta. Það er engin með þér. Oh my god! Þetta er von. Drop henni headset below. Goddammit að ég won. Þið eru fatlaðir.
Er Eru þið svo fatlaðir, síðan sko. eftir það? Nei. Það voru plöttuð þig ekki bara. Mikki. Við vissum hvað hann var, sko. Mikki á með bomb, sko. Ég þurfti Ég að ætla að hlaupa fara og ná í fucking bomb. Já, ég veit það, ég ætla Kloffaður. að ná í hana, sem sagði þið ná í hana, þá svingaði hann og skaut mig þú varst að Ég hlaupa fram. bara hljóp inn og myrtur. Já, Kjafta, þú dóst hliðin á mér? Þetta er alltaf í YouTube. Gauð, ég sá þetta Mikki. Ég sverða. Við hefum að skila tap þessu leik, sko. já. Þetta er svona fjórða rándið í dag, sem er, þú veist, 5v2 eða 5v1 eða, þú veist, þetta er Cap. ekkert. Fekk hann ace eða? Nei. Nei, Hann náði ekki grím. Hann er ekki núna. Strákar, þetta var ace mitt. Hann er ekki að hugsa strákar þessi gæri eru þroska eftir. Ég er hann bandrek og við erum bara með ace. Ég er með hérna fuse. Þurfum við ekkert. Ha, Ég pæli að boycott þetta round, sko. Passa, ég opnaði vegginn þarna. Herra minn. Fattur herra minn. Hann hljóp tilbaka. það er gaurinn uppi. Uppi hvar? Í kitchen. Ótt hann hinum minn eða? Þú sleppir eða? ég strákaði mig síðan. Yellow ping. Hvað dótt hann hinum minn? Er ég búinn að opna það eða? Jep. Já, Takk þetta. Það var að fjúsa myndalinn enda sem og ping. Ó, ég var down! Gaur uppi. Það er hvar? Já, hann var mjög, já, hann var uppi. Hvar var hann? Uppi? Hann dör. Þetta er bara eitthvað Castle Main. Tók mig bara neðan frá, sko. Hvernig fjúsaður ekki fucking myndalina? Var að taka hats. Ertu ekki með þetta er það? Jú, nei. getið þið tekið, nei. Hvar var hann, segi? Hann er döður. Já, hvar var hann? Var uppi á þriðaðið. Droppaði niður maður í hatsið í garage. Var hann í garage? Nei, hann var uppi í catwalk. Já, Droppaði niður leið og ég byrjaði að taka hatsið. Oh my god. Hann er ekki down. Vantar. Holy shit, hann er á Uppi. upphættinu á mér. Cassun á að vera fucking weak. Nei, hann er brakið. meira við vegginn, sko. Hægri, þetta er ekki castle. Viki!
þróðu þessar hundir líka, sko. Hvað er að gera þarna? Þróum þessi randi líka. Það var bara þú sem að þróa randin á þann. Já, að því að með bomb. Já. Það voru 4 aðrir, sko. 3 aðrir. Og við þurftum að nálgast bombunni. Já. Það var ekki hægt. Geðum ekki til að banna, sko. Tekið myndbandi á Snapseeds. Nei. Jú, Þetta er annað flikki í punginu hloka. Hann má reinforce þennan með honum mýrauga. Ha? Já. Já. Ekki þarna, nei. Ekki þarna. Ég held ekki Það að mýraug er búið að hér. reinforsa þetta maður sem bara ekki mýravegnir. Hvað meinar það? Mýraug hér. Getur við þess að þetta bara? Nei, já, ég sé það. Það var svo dauður hérna, sko. Sendu bara ekki með gretti í honum. Já. Drónex þar hér, ég tekt hvað það er. Hvað er hérna á ping? 2 ping. Þetta er nýri garage, ég held það. Jep. Æ, hann er í kitchen, maður. Ég actually tapaði. Ég er fucking ass. Kemur upp grats. Já. Rafters. Pussa rafters. Hoppar inn. Spilla. Eru bara dog, eða? Ég held það. Börn ekki svona mýru og það confident. Sáu við bara þetta mýrablíð og bara... Nah. Jöp.
youtuber og opnaði ekki sinni fucking hurð. Ég er bara að gera það fyrir byssuna, sko. Ja. Same. Já. Er ég sami þá fyrir ykkur? Nei, Kafkan er miklu betri. Þetta er svo Dokk og Rock. Já. Trappa, Skalli. Sæll. Bara hann út af það í klukkan niður. Hvað er þetta? Æ, hann er niðri. Kemur upp catwalk. Drafst Þú veist hann? hann í kættu og hvað? Ég Það veit er ekki. brá á hann á þörmætti catwalk. Drón hérna mig. Þetta er af gauð sem hún horfður á Kafkan. Sko, Kafkan getur verið teaser. Það er ég. Þetta er drón. Þannig að... Það er komin inn á, strákar! Inn á! Plantar! Hæra minn! Gríms! Það var hurna, já. Já. Hvaðan kom hann, boys? Glugginn er lokaður, sko. Það var enginn inn á sæt að lappa að vera catwalk eða eitthvað. Ok. Ég var hjá Blues. Brá mér, maður. Nokk. Þú ert svo fyndin. Já. Þið eru bara tómunandi uppi, þannig sem þú tapað. Ég ætla að spila á ratt á staðinu mínum. Brá flókuna bara því þið flikkaði bílina. Hvað sendi ég á gæjan sem ég draf í kitchen? Creature of habit. Nei. Hann er brjálaður hann aðeins, sko.
Kannski fyrir bunnið Maverick þannig að þeir eru að koma með Maverick á okkur ski. Hafla. Nei, Maverick og Glass. bunnið Maverick á hann. Oh my god. Beita hann á þessu bara. Fucking hell. Ramu. Maverick. Holy shit, þetta svo... Oh my god. Á, geggjað maður. Yes. Hver ég svo dauður sko. Ég veit í hálfveginn, sko þetta er. Lámshálf. Hver, hvað er Doc? Warehouse, það er garage. Hann dauður. Ég kom niður stigan, hérna ping, þrjú ping. Svo út á loftinu það líka frá hann, sko. Komin inn niður, headsurgla. Já, grátsett. Kom hann inn og... Góð gura maður. Ram er inn og hinn er í hetsinu. Hinn er inn á B. Hann er inn á, sko. Justin. Axel. 70 upp í 80 kannski. Hann fór upp stigan. Yes. Þrjú ping, hann fór upp. Axel, upp Axel. Á fráttu niður. Niður. Fór í gú, tók úr sér. Og tók myndala. Kemur til þín. Oh Nice. my god. Ace. Nei, ég tók eitt. Auðvitað, alltaf Svenni. Hvernig pussaður þetta? Fuck. Uppi. Kom í herbyggið og hæra meginn í bak. Bak bara. Og niður í garage, svo veit ég ekki restina, sko. Hvað bak? Tala litla herbyggja þarna í... Já, litla herbyggið uppi þarna í bak. Hvað er það? Conference room eða? Svona ég er með skjöldstað. Ég held að þú ert með server. Þú ekki tala hér eða? Settu skjöldina. Nei, það er ekki hér.
Hvaðan er það að koma? Það er gæi í glugganum hérna nýri. Með skjöld. Sama þessi tussa, Ja, þetta var eitthvað annað. Neyri í glugganum hérna finka. Gera það bara sama creature head. Fokk í maður. Blackriður. Já. Skuldur í bakinn á hann. Skjöldin maður. Blitz. Gæi hérna líka með. Blitzinn í bakinn á mér. Þú ert vartan. Jöp. Neðan frá. Bakki niðri. Já, bakki niðri. Hérna niðri einhverstur. Maður fengi að draga með catwalk. Komin að sem ég dó. Blitz. Hún er hjá hurðinu, maður. Blitz hjá mér. Blitz. Ég veit. Just not tröflaði mig sko. Það er enginn að spila pillar, maður. Nipp. 2 ping. Gauð, kom að gjá mér þetta! Down. Það var blitzigrættar alveg smá. Gæti farið í frost. Ég vil ekki taka eitt. Nipp. Grillakar er bara baka bombuna, sko. Nú hnífa hann er komist hann inn. Oh my god, hvað er lífið? God, nice. Ákveður hann svona lengi að taka niður sko. Ándjóks. Ég ætla að fara beint í henni, bara grilla okkur til malt. Vá. Fækst bara blitz inn í. Já. Ef að henda í fastplant niður eða? Já. Glass, thermite. Kann Fara ekki bara upp svo hann á vinstra hornið. Jú, ég skal þannig að taka bomb. Ég fer upp hann á vinstra megin upp á kassana. Hvað er á fucking Þannig að eina sem þau eru að passa, eina sem þau eru að passa bara er hérna hurðin og hérna hóluna. Til castle af Exo sko. Ok. Baldur hendur sig kannski í Ying. Eða Kappi. Svo fara þau bara upp. Vinnum við ekki bara skiptin uppi? Nei, þegar við þróum. Svo fara það bara upp, er það bara að tapa? Slátturinn til þessu rúmi, bara þróum það. Get ekkert fara upp áttir, við erum í defense næst. Gæi, þú ert bara ekkert, þú veist, teitur. Við þróum niður áðan. Þeir geta ekkert farið upp, við erum í defense eftir. Já, meinar. Grímur er bara ekki að þróla. Spilaði Kappi, ég ætla að fara upp, Baldur. Ok. Kappi að bara báður hurðar og eitthvað. Gaur uppi. Hérna, sjokkana. Nei. Nei, hvað er ég að gera? Yngri við. Ég fatla þér. Þú ert fallaðar. Sen ætlaði bara í EMP að veggin og þörma þetta. Æja. Ég held það væri bara frag night.
Ha? Ég vissi að þetta var upp. Bandrygg. Býðum bara til balló, eða ég veit það ekki. Hvað mennur þau? Hvað á ég að gera uppi? Bandrygga? Nei, hafið ég ekki. Hvað á ég að gera? Þetta er búið maður. Það reynda þér. Sett hann að hæra mér. Náðri. Hann er hæra mér, líka. Hafði ég MP hana? Down. Annar vinstra upp. Fastplanta það. Er það bara smóka? Gaur hérna? Plantaði bara hérna í hóðunni. Anna hana? Fór út af í eldinn. C4. Takk ég bomb og plantið bara. Í smóknum. Ég ætla að hringja. Ekki sem döður að fara á drónu minn. Næs bara. Já. Haldið bara. Haldið bara angli. Víkan, 3 að koma, 3. Og syng. Hann var ekki að bombi og hann var á hann. Sá hann ekki. Þið byrja að ræma uppi, Sláturur ekki voru niður það? Nei, við bara þróum. Já, nei. Unnum við? Nei. Unnum en við þróum samt. Já, við þróum samt en Grímur klotsaði. Þeir komum með Maverick aftur úrlask. Og ég held að ég sem playið til að drepa Maverick, Ég var okkur var hann að hvað er C4 aðeins frá þennan veggnum? Ég veit það ekki. Tóku ekki hetsi í grasa? Við hefðum aldrei getað coverað það vinstra megin, Það er bridge og rópið. Ég er farin upp, Ekki róma. Nei, hér er þetta hetsi og... Þarf ykkur að passa reyndar að gaurinn droppar ekki hats eða eitthvað djúvillig. Það er ykkur að spila uppi. Nei, ekki. Verstu bara niður í. Ég ætla ekki að spila uppi. Er þetta gratsetið? Nei. Þetta er Exo hell líka. Veit ekki hvað það er. Það er búið að taka. Það eru 3 eða 4 að koma hérna í Brítsisk. Já. Ræðum áttur. Ég tók mig í bridgeinu þar. Hvernig sé ég hann ekki? Oh my god. Getur rassað með þetta. Byrjar ekki vel. Hoppaði glugg. Zero í vík upp. Opna hetsi hérna. Það er að koma niður X. 2. Ok, hann er í kúi þarna. Down. 2 er að koma í bakið þær. Ekki. Bakið þær.
Mér? Exo, passa! Djúvillin maður. Just enough flank. Plantar Planta. default. Sé hann ekkert maður! Wow! Það rosnar. Já. Og 9 sinni. Ó, heyrði í mér. Ég var að fara að svinga fokkin Maverick maður og hann sá fokkin Balú. Tappaði mig í gretti þegar hann var að skjóta hann. Tveir döði bara í byrjun. Ég var ekki dauður. Já, þú veist. Basically. Já. 20 B. Herru, ég er ykkur. Já,